татараш, монголаш хреновы, цигонаш. Шу ю цунна тӀехуьттуш ерш. ХӀунда аьлча шу нохчийн хӀуманна тӀе юхадирзича бух бац цу къоман юкъахь. ХӀета? И ду шу кхоьруш дерг, кхин цхьа а хӀума дац, шу лаца хӀума, хӀара дермо бен шу йийца хӀума яц тхоьга. Шу предложить дан а хӀума дац тхоьга, тхо тӀаьхьенашка. ХӀара дермо мер кӀел Ӏуьттуш, хьо тӀехь ездить деш Ӏаш ду со, тхо кӀентий бу уьш тоьллаш. Уьш Ӏеха а беш. Аша ни хрена ца йо, шу цхьана а ла а ца ле, шу цхьана а ни хрена дан а ца яхь. Аша тхо кӀенташка дойту, Ӏеха а бой. Цундела хӀара тхуна кӀордина. Аша хӀора чу дохьу зулам. Аша юьстахваьлла Ӏаш верг ма ца вуьту. Цхьанне хӀуманна юкъа а ца гӀерташ, юьстахваьлла Ӏаш верг ца вуьту аша. Делан дахь ца вуьту. Цундела оха хӀинца шу а дуьтур дац. Оха шун хӀара дуьне дуй аша тхуна гатдина долу. Оха шуна Дала мукъалахь тӀарал гатдийр ду-кх. Цхьана меттехь, цхьана ден я таг, я боьршац опущенный. Шу до динехь муха ду, держите их в униженном состоянии. Оха шу опущенном состоянии ца латтайой? Иза шу пайхамар бо, мудак во тхо дайшна аьлларг дуй цхьа голубой, иза голубой шал дӀайолу хӀумаш тхо юкъ, ас сайна тӀе, ас со ю боху, шуна хӀара юха ца дерза, сайга далуш долу шуна зе ца дой, и шу пайхамар бо, мудак во аьлларг со юкъ шуна. И хӀун къамелаш ю аша еш иш? Шуна хьан бакъо елла нохчийн къоман цӀарах и дермо юьтуш юьйлаллийла? Елха а велаш бара, халачу йовлакхаш техкам. ХӀан, представь, ду, бусалба боцург нохчи вац аьлла, дӀайолаелла-кх. Хьо бусалба хилчи, нохчи хилчи таг ма яц хьо и хӀума дуьйцуш йолу, и хӀумаш лелош йолу. Бусалба-м шу цхьа а яцара, по факту, ялха айти, пайхамар хьадис ду, шу цхьа а бусалба я. Ас суна-м тӀохал дӀаяра шу хӀуъа хилчи, шайн Ӏуьрг ца зина шу Ӏаттахьара. Иза ялха айтехь, пайхамар хьадисехь ма ца боху, шу цхьа петух бусалба ю ца боху. А тӀе дӀавала ле, ма ле, хӀинца полностью отдуваться деш. Бехк ма ву. Остопперла, остопперла, остопперла. Это, муха алари, олуш цхьа хӀума кхин гӀазкхи матта ала ма дезара. Осуждаю, осуждаю, осуждаю. Осуждаю, осуждаю. ХӀинца оцу чу охьа а хиъна дуьйна, и Абу Бидох юкъа. Уьш юкъа оцу чу охьа а хойшина цхьа бӀе стагга, шайн шичой иштта чӀогӀа шу, шайн йижарий хеташ белахь, уьш цхьа нехан тойнашка оьхуш хила ма бийлийта, хӀара ма дайта. Шен де дакъа дахь, аша нехан нахе а боьлхий, тойнехь. Вай муха лела деза, Ӏамош бу уьш, суьйли, гӀунки, ма хаза нохчий муха лела деза, Ӏамош бу кхорш дуьйна. Мича ловзарг ягӀийта мегар ду, мегар дац, и хьарам тойнашка. Гергарло, тхо зударий, тхо зударий, тхо тешам бу. Шу пайхамар бо мудак яц. И цо шу юкъаяьккхина йолу и стиль суннати. Цу чохь шу пайхамар бо мудак и зуда ю бу аьлча, и бер дац цо далина. И цунна чу а оьхуш, цунна хача чу а буьйлуш, хача чу аьлча, куча кӀел вала веза, хача хьалш лело цхьа а таг яц. И куча машта а дош, юха хӀумаш юьтуш, цхьа спермаш юьтуш, шу нана яц, бусалбанех нана, проститутка грёбаный шу. Ӏайшат и, и цхьа тхо нохчий зударий ца буьйцу и чохь. Хьо тӀаьхьарий, короче, хьо полный опустить тейта, хьо массаза опустить дина ас уже. Хьан канал чу дӀа а веана, хьо хӀу дан гӀерташ ву, хӀу дан? Масала, де вешин йоӀ, де вешин йоӀ, цунна шен чуьра ваша вацахь, и ваша валахь а, воккхах волу шича а ваша хуьлуш, цунах жоп дала а дезаш, цунна гӀуллакхана хьажа а везаш, цунна тӀехӀотта а везаш, верза вац цунна. Ву я вац? Вай нохчий, шича ялахь, маьхча ялахь, цунна дикан гӀон дӀахӀотта везаш. ХӀинцалц-м иштта дарий тӀаккха, и хӀун хабар? ХӀун нехан зуда хуьлуш ю иза, тхан деваша дӀаваьллачул тӀаьхьа, масала, сан девешин йоӀ. Цхьа хӀума ала аса, хелси, хелси. ХӀокхарна и хӀума юкъадаккха, бухарниг дӀадаккха ма деза йолуш шайн шичошна, шайн пайхамар санна, иза дац, и жага-жага еш, Санта-Барбара, и никех еш. Шайн вешин зударш, и тӀаккха вайна юкъахь лайта телларг санна хӀорш гуш хир ю. Вай хӀума дӀа ца даьккхича, хенаг юкъа ма ца даккхалой, и цунна реза бац уьш. ХӀокхарна маста ю шайн ши чош, нахаца халха а ца буьйлуьйтуш, шаьш халха бийла бохкуш, буьйсанна чохь танат живота а оьцуш, пайхамар санна, ансаркаш гуллуш, флейта а лоькхуш. ХӀинца чохь шайн кайф тоха бохкуш ду, нахе а ца кхочуьйтуш, шаьш тӀеэшкал бохуьйту гӀерташ бу уьш. И новкъа ду царна, хета, кхин цхьа а хӀума дац царна новкъа дерг. Нахаца ма белийта боху, шаьш, короче, пайхамаро санна чу биги шаьш дӀаберзабе боху. Шайн ден докъа тӀе шу йогӀурш. Шайн пайхамар, шайн суннат йицийша, мудакийш, накхош дууш, юьйлалла яьлла йолу. Чохь цхьа нехан вообще чоьш чу а оьхуш, хачича буьйлуш. Юьлой шайн тхо зударий бийчу цхьаъ таг яц. Опущенная умма педофилов грёбаных. Дела да, Абу Билал, ас, Дела воккхало, ас чӀогӀа бакъволу Дела чӀагӀо йо хьуна, со тӀаьхьавалахь, ас чӀогӀа дохко ву, хьо Ӏа тӀе дӀаяла. Ӏа тӀе дӀаяла саца, короче, хьо нохчийн зудбе, до, Закаевс ца го хьуна опуститься де, нохчийн зударий вообще цхьанний таг хеташ яц хьуна. Ма кхин Ӏа тӀе битта тхо зударий. Ӏа тӀе дӀайолуш ву. Хьа? Закаев. Закаев боху, мудак, гӀазкхий шнир хьалха а хиъна, нохчийн зударий буьйцуш, Ӏаш ю-кх алам, хӀу вообще дӀаверзал. По поводу Тумсо комментарий ца лоху, мудак ву, старый грёбаный ублюдок. Тумсо ца ло боху, но нохчийн зударий буьйцуш целый интервью елла Ӏаш ву-кх. Нохчийн зударий гӀазкхашка хӀунда ца буй, украинашка хӀунда буй, хӀунда ца буй, то есть, хӀунда боху ца мега. Хьан ерза, мудак, цхьа а комментареш яц, нохчийн зударий хӀокху буьйцуш бац, Тумсо юьйцур ю вай ала дезаш ма дара цо ша таг елахьара. ХӀара целый программа ю хӀара дӀайоьдуш ерг, кхета шу? ЦӀе а юхане охьа а хаийна, хьажахь хӀокхарна Европехь ерг охьахаийна, цуьнга буьйцуш нохчийн зударий, юха до можа хача яц, жёлтый сон, и охьахаийна, цуьнга юьйцуш, юха Тумсо охьахаийна, цара буьйцуш, юха Абу Билал, хьан ерзиш же, шу хӀун дан гӀерта, тхойгара хӀун даккха гӀерташ ду шу? Нохчийн зударий какого хрена буьйцуш бу шу? Шаьш тӀехь хача лело таг яц шу цхьа нохчийн зуда муха юьйцуш? Нехан нахаца охьа а хиъна, нохчийн зударий маца бийцина нохчаша? И боху ас. Вообще, цаьрга дуьйцуш хезаш дуьйцу, хьайн бац ца тӀера, цунна лаьттара, шен дӀаяьлла, шнир хӀума яр йолу. А хӀу юьйцу нохчийн, вообще, хьо мила ву оцу нохчийн зударий бийца? Я понимаю, до цхьа серьёзное мероприятие, вовшахкхетта, цхьа культурный менталитет, цхьа муха ю шу, объяснять дечу хенахь, цхьа, гӀазкхий свинка яц ФСБшный, юй хууш. Цунна хьалха охьа а хиъна, хӀара важа ФСБшный проститутка ду, къанделла вира. Это Закаев. Дера ду-кх хьо ФСБшный шлюха дац ала, Закаев. Дела да, ду-кх опущенным ду. Березовскийс опускать еш лелийна ю-кх хьо, малиновый пиджак яц, хӀара Березовскийс дагадогӀу? Мы должны гордиться, что наши муджахид-мопеды кверхузадовцы напали на Дагестан бохуш. И хирнаш ю чу йолийла, мудак ю-кх хьо, нохчаша хаьржина волу куьйгалхочуьнга хоттуш доцуш, цуьнан хоуьйтуш доцуш до, вовшах етталуш, интервьюш луш, представь деш, хӀара бух кечбо, юха вай дай чу бохуш, бух кечбеш, гӀо динарг ю-кх хьо, Закаев. Шу цхьа а таг яц. Дела да яц шу цхьаьллиг цхьаъ таг. ХӀара бусалба дин дуьйцуш йолийла лелаш ерг, и цхьаъ таг яц шуна. Запомнить де раз и навсегда. Церан дашах ма ти, уьш чу битта нах бац шуна уьш. Дела да бац. Со чу биттинарш, суьрташ да, вайгахь церан чохь галнаш еана суьрташ ду бохуш лелаш ю шуна, пидораш. Хетий шу? Чу юьту нах яц шуна уьш. Соьца связи йолийша, со мичахь Ӏаш ю хууш, Ӏаш ма ю шу, цхьа таг а яц шу. Ас шайн Аллахе царна тӀе кӀел ваьхкаш, кхетий, изийр ю-кх шуна обряд опущения. ХӀокху сан уьйтӀа хьан йолу еш шайн претензияш? Хетий, суьрташ дӀасаьлла вайна. Не, аса хьан чу яхкийтинарш и юьйцуш лелаш хилча, хӀорш йовла ма буьйш. Не, со прямой соьца связи, Ибрахим, хьажа, ахь со реза воцуш, сан Аллахана цхьа педофилан цхьа хӀумаш дийцча, со кхечанхьа а вахана, хьо вуьйцуш лелар ма вац, со хьан уьйтӀа вогӀур ма ву, Ибрахим, мичахь Иза иштта ю-кх, и тактика ю иза. Хьо специально тактика террора олу цунах. Русская обкатанная тактика. ХӀара хьо волчуьнга чу веанарг, дӀавеанарг, вообще, ша хьайнга бел, ладно, ца олу, ша хӀун йиъна, хӀун дина а ца кхеташ. Вообще, шен хилларг хӀун ду а ца кхета иза. Просто результате йогӀуьйтуш цхьа пискарик ю и. Вуьшта тактика террора ю кхузахь. Тактика террора, чтобы вот все молчали. То есть, Хьуна тӀехь иштта дӀагойтуш санна результат вахара, хӀун аьлла дийр ду, корта боккхур бу, хӀун аьлла дийр, иза ду, важа ду, вуьйр ву, воккхар ву, хӀун аьлла гучу, сурт гучудоккхур ду, хӀара ди, то есть кхин баша массо а ӀатӀе, ӀатӀе, всё, цхьаммо цхьа хӀума ма аьллаш боху санна ду и. Дукха Дала мукъ лахь, и ца аьлча, шу Аллахе бац ницкъ я шу цхьаьллиг цхьаъ тагга яц. Сан головка тӀехь мел бу ас сайн нисса догӀучи а олуш эр ду. Ца догӀуча со саца ву, нисса саца ву. Аша ма алийтийша хӀинца. Петушки до, цхьа тӀе букъ тӀе еш, цхьа хӀумаш йича. Ала хӀума далар шу бакъдерг дича. Дика хьан ду шу и доцуш, шу нер эхчи, ета. Шу пайхамар бо мудахкана ала долчул хӀума доцуш дика ду, хьо дуьнен тӀехь цхьанне хилла а доцуш. Это шу пайхамар мудахкалуш нехан бехк ма бац, опущенный пайхамар лаьцна. Да, лаханут дина суна а моттар иза, гайта туг баш са. ЧӀогӀа гӀиллакх долуш, чӀогӀа эхь хеташ хилла, урамехь воьдуш лаьцна жӀало санна миччанхьа фугас юьлуш, дӀаса ца хьош. ДӀасаьнна ца хьожуш хилла, хан дукха эхь хеташ, цхьа хьахьажа ша гахь, Дела эхь хетар дукха суна со гине хеташ, цули дӀаса ца хьожуш, сайн гӀуллакх дан деза со олий. Цунна тхой тхов тӀе юьллуш хилла и фугас хьо. Де ду, хьадийш ду, Сахьихь Бухари, Муслим дийшиш, шай мудахка хӀу ю хьовсий шай пайхамар. Наха дан хӀума дац шуна, шу чувствош ши шуна цхьа хала да, суна а хеттера хала, но суна хала хӀу хеттера? Со лаханут, иццал этого не может быть, иццал со лох муха хилла бохуш, и хеттера суна хала. И дар со нахана оьгӀаз вахана ца, со сайна вахана вара оьгӀаз. Со цхьана шина-кхаа баттахь, вообще, вуьжуш гӀоттуш воцуш, хӀара дерьмо вуьжу. Ну, цхьа шой ши бутт веара суна хӀара полностью хӀара. Вонючий дерьмо яц, с ног на, массо хурде яккха, чухула кегина еш шайга. Шу цхьа хӀума йоьшуш яц. ХӀокхеран Аллах мила ву хаьа, молла ву-кх хӀокхеран. ТӀе бел-бел, бел-бел, тӀе, тӀе, тӀе. ХӀа, уьш жуьгти бу шуна. ХӀа, уьш пуьгти бу шуна. ХӀа, цаьрга ла ма делаш. Собар деш, тхоьга ладоьгӀча, тхоьга ладоьгӀча шу дин гал долуш делахь, ма дӀаяьлла положение шу дини. И хӀун къамел, тхоьга ладоьгӀча дин гал дин чуьра ара волуш. И хӀун къамел ю? Ма кхин а чӀагӀдала ца деза цунна, ийман хьан а веана шен бакъо гойтуш. На, пайхамар ца хилла, иштта хьан веана, хӀара ву пайхамар аьлла. Шу вац и. Шу цундела иштта шайн пайхамар боху мудахка санна, тӀехьаш хӀумаш юьйцуш, шайн гайтахь ямартло йийр ю аша. Это шаьш ден дерг просто хьаала ца яхьаш, иштта опущенном состоянии лелар ю-кх шу шайн кара нуьцкъ балац. И хьанна мотт хьаькхна, хьанна хьастаелла, хьанна кӀел йийшина, хьанна йохкаелла, тӀера просто кога мотт, когаш тӀе меттанаш хьоькхуш, шайн гӀуллакх дийр ду аша, шайн нуьцкъ кара, ну, хӀинца шу гучуелла, аша кхин нохчехь Ӏехор бац. Дала мукъ лахь Ӏехор бац. Суна со таг хетар вац, хӀара ша дерг хаа. Всё, хӀинца кхин беш бистхилийта. Бистхилийта со, ламаз яц, хьан воху как раз ламаз деза. Так, пожалуйста, Век Адалин, марш вогӀийла, марш вогӀийла, не знаю. Приходите свободными. Пожалуйста, слово. Ца хууш хьалавеллера маца. Эй, маржа, нохчаллах къехкаш бу кхерш дац. Де делаш. И ала хьавалийра со-м. Дистхила, дистхила. Марша вогӀийла, Перс. Суна нохчалла къехкаш бу ас. Нохчий. Представь, да, парадокс. Нохчий нохчалла къехкаш бу. Оцу хьалабовла кхийраш бу. Доккха, да, интересно, да? Загадка. Видите? Шайн нохчалла дийца эхь хийташ бац, кхийраш бу. Нохчалла, нохчий, представь, да, нохчий, бага дуьззина дош ма ди нохчий. Шайн нохчий бий дон дац шай. Любой дон дац. Пошёл Ӏа баханчу метте, любой метте. Со нохчий ву ма олу кха. Кхуза хьала а ваьлла, дон, хьайн нохчий дош аьлла, Ӏа вала, хьайн нохчий валахь. Гайта хьайн дашца, хьайн нохчалла. Гойтур ма дац. Видите, къехкаш ю уьш, дуй. Значит, за собой что-то чувствует. Косяк олу-кх цара, цунна дайна. Цхьа по-любому. Хьал, ну, кхуза хьал ца ваьллар ву, Алла, окхара малуш берш. Кто не скачет, тот москаль олуш, Алла, украинцаш буй. Цара санна дон, цхьа придумать деза вай. Хьал ца волуш волу нохчий цхьа хӀун дер ву олуш дац. Может, залетят? Чёрт его знает. Нежданчиком, может. Иштта пал бу-кх дон. Вот, суна чӀогӀа кхийраш берш сан. Европе баьхкина, нохчий ву, ший нохчий ву ала ца лууш, ца хууш. Кхийраш. Иштта кхийра мега ма вац. Дац, ца ло суна. Вендеттах кхийра вац суна, скорее всего. Соьх зен кхоьруш бу цара, марша вогӀийла. Со Аллахах ца кхоьру дера, кхоьру те уьш соьх? Иштта наоборот болх беш ю ма цунна кхоьру. Со Аллахах ца кхоьру, Аллахана тӀера дӀаделла ву со полный рост. Не, у тебя этот, аль-Бурак. Ӏилма валлаш, тӀема йолуш. Не, Аллахах кхера аьлла ду хӀокхеран, соьга-м ца аьлла, Делах кхера. Со Делах кхера везаш вац, со Делах кхера цхьа а дац. Делах кхера везаш верг шен къоман бала беш верг ву-кх. Делахь цхьа бала-м ца бо те аса сайн къомана аьлла, ойла а ца еш, цхьа дирмох, нехан дирмох теша а тешна, шен къомана дуьхьал ваьлларг. И ву Делах кхера, Делахь ма Ӏаш доцург ду аса деш аьлла. И ву вага везаш верг. Со вага хӀума а дац. Мел меллачун луш ма яц аль-Буракъ. Аль-Буракъ, Дала, Аллахо луш ма ю дой. Это тебе не шутки. Судный день близок бохуш, яздеш схьа а уху соьга дӀадуьйцуш лаьтташ. Я поставлю Аллаха в позу намасте на этом суде. Кхетарий, алло? Судный день близок. ТӀохал дӀаду суна, мне плевать на этот судный день. И на Аллаха, на вашего судью, террориста. Аллахах кхерий, Делах кхерий, уьш цхьа а Делах тийша бац. Шаьш цхьа хӀума леладан ма чуьра. Цхьа миллиард, ах миллиард наха а ма леладой, оха а леладо-кх бохуш, иштта дӀалелаш цхьа а хӀума дойуш бац, я цхьанна хӀуманах тийша бац. Цхьа тут верю, тут не верю, уьш цхьа тамашийна, цхьа лицемерный хуьлий дуьйна. Цхьа хаьа суна муха эр ду дӀааьлча а. Сразу чувствуешь, задеваться до цхьанна кепара. Муха эр ду ца, Сан чувство задеть ца еш, чӀогӀа чувствительный бойла уьш. Чувствительность дӀайоккхуш хӀума етий цхьа тӀетухуш дӀайоккхуш иштта хьовзош хӀума хӀунда ца юлу те кхарна? Хьабар делахь цӀа вайшиъ, мара бусалба дирмо йийца волавале цхьа жимма хьан чувствительность дӀаяккхийтахь соьга, иштта хьовзайна. И кнопка кела, хьовзош цхьа тӀам бахьа яхна, кхоьссина дӀа ца йо, со бу де, хӀинца вайшиъ хьан дийна аьлча, дирмо юьйцур ю. Хьан чувствительность тӀе яьккхина йолчуьра. ХӀокху жовхӀарна дайна дац. ХӀун дера, муха дара цхьа, своими словами дац. Цхьа. Еа хӀума дуьнен чу заложено яц яра цо, дац. Не заложено в этом мире, чтобы еды не хватало для человека. А вот в дух яра цо, это дефицит, да, дух йолуш стаг вуй нохчий. Дефицит еды в природе не заложено, бах, цо вот дефицит духа, вот это. Не, чӀогӀа цуьнан цитаташ отдельно дана, дӀаязъю иза. Нехватка пищи на самой природе не заложена. Нехватка духа, вот это дефицит, цецваьлла ваша, веш гири интервью ечу. Де озлур, а тховса окху чохь хӀинца данное время дон. Цхьа кӀеззиг дух йиш положение хьалавала. Кхийти? Вот это духа не хватает, и некоторым людям. Чалхаш ю, дуьйцуш там баца, бедимаш деш яц, бедимаш де, аса мел яц, ай чалхах. А вообще багар Ӏаяьккха яхьаш цалш, бедимаш деш, ас хӀун до тӀаьхьатесна лелина? Бедиш бууш, йоле лелаш дана. Не да, я и дӀателий байн пайда йоцуш. Ну, кхин лелар вац. Ну, шу хӀокху дирмочуьра паргӀатваьлла волу стаг опустить ваза иштта тӀаьхьа йовлий шу, ас шу мийр ю опускать любойчохь. Шен маьрша нохчи войцур, шу просто хьажий цунна, не маьрша ваха, ас шу опускать йийр ю-кх иштта. Шайн динца а йийр ю ас, вуьшта а йийр ю ас. Это ма нохчи ас маьрша бита боху, сайга далуш долу зе дийр ду-кх ас шуна, любой нохчочун маьршо шу хадо хьовсахь. Пусар хам яц, сайнаг, ненагам ас белла а цхьа къинхетам, но сайчун ас нана ло доккху эшкал бохуьйтур бу ас. Это сайчаьрца кхин а къиза хир ву-кх со. Са къоман тӀехь хӀара дирмо хӀоттайна, хӀокху дирмоца сан къам Ӏа деза бохуш верг сан мост ву-кх милла вала. ХӀара хӀун ю, я вообще вайн юкъахь йийца а хӀума ма яц? Хьожан уллий ца волуш. ХӀара святой хӀума ду бохуш. ДӀадовлуш Дела дара, дега-нега йийца йиш йоцуш. ХӀара хӀун дирмо ю? Ва тахана ойхьазло яьккхина хӀокху дирмоно вайн юкъахь. ЦӀойхьазвала веза, дин къоман цӀойхьазвала веза-кх со. ХӀара аша дӀалечкъош шу яхкелла грёбаный ублюдкаш хӀара йийца а ма ца яхь шу тхан къоме. ХӀунда аьлча шу послать дийр ю. Идите нахрен, сан хӀара шайн дин эца аьлла. И ду шуна хилларг, шу хьакхойтча, но вы не хотите это осознать. ДӀакхойтча вай, автобус кхин дӀа йоьдуш яц, охьадиссийра. Всё, тхо автобус тӀера охьадиссиш, нам не по пути. Тхуна мегаш ю хӀара автобус, тишъеллехь, хурде еллехь, хьо тхойчунна тӀера охьадиссиш, шайн Ӏарбой автобус тӀе а ховший, шайн и Аллахе барде. Ойла я яц, конечная остановка, и юкъа шу. Публичный голубой дом Аллаха. Всё, приехали. Вечная оргия. Кхин ни хрена яц-кх шу рай чохь. Цхьа хӀума. Всё. Вам Аллах обещал вечное вот это. Во, и ду-кх шу, жӀаьле болх. Суна нахрен ца оьшу и рай. Суна сайн дайша, наной, сан дайша соьл хьалха баьхна бу уьш гуш, соьгийца стаг ира, лаьмнаш долуш, говраш, хаза голлелла доь бай. Вай дайша царна гӀовш детталуш, Ӏийр, суна сан коьрта чохь иштта ялсамани яра, соьгийцаниг ира, соьга публичный дом ца дийцина нахрен. ДӀайолойша шайн дирмо а эций, шайн Аллахе барделла а эций. Юьлуш дӀа юьстахе волуш гӀад амале йиънаш, хьожа йогӀу яхкелла суьйлий. Хьал со жима волчу хенахь суьйлий аьлла дош аьлча, я представляю, жуьккарг, жуьккарг вуй ма гӀай шуна. Цхьа пел доккхуш, цхьа тӀе волу, цхьа трос дӀа а тосуш, тӀе волу дан, зурма лекхаш. Цхьа суьйлий бохург дац, юьрта юккъе дан, цхьа нах гуллой. Цхьа пел доккхуш волу цунна, тӀе волу дан, пелхь хулар лелаш. И кӀалхьа цхьаъ валахь, шиъ валахь, жуьккаргаш хулар кхетий, ахча гулдеш. Цхьа тиша гали тӀе а долий дуй, суьйлий хулар уьш. И суьйлий аьлча, жима волчу денз, суьйлий аьлча, сразу мне, сразу в голову пришёл, жуьккарг яц цига лелла. Цундела жуьккаргаш хила лела интерес и-кх церан. Так, ну, Ибрахим, а он, я да не то. Цхьа муджа чу а, дӀа ма войталаш. Так, хьалдолу, дистхила, вистхила лууш верг, массо а марша вогӀий. По комментам пройтись ди чу дарти. Хьалавалуш, хьал ца волуш, нохчий жуьккарг ву аьлла деза. ТӀаккха, может, хьалавала мега. Оцу чу шен просто сообщение язйича блокировать ву-кх цу чохь. Цхьа меттаза хӀума а дац, цхьа оскорбительный хӀума а дац. Иштта цхьа масаллин язйича дац сразу комментарий блокировать. Блокировать вай те, просто комментарийш чекх ца йолу-кх цу чохь цхьа иша. Оцу чохь настройкаш чохь хьаьжжа со. Чекх йолу иштта, ала ма олу хьан и цара. Хьал ца валло, ма бах цара, хьалавалийта, хьал ца валло бохуш бу нах, хьал ца валло ши ма бах. Так, хьалавала лууш верг хьалавала, тӀетаӀийча хьалавала шуна. Плюс тӀетаӀийча. Перец, хьоьга ду боху хӀара хаттар. Вайн юккъера чӀир дӀаяккхалур юй вай къоман юккъера боху. Суна цхьа-м хаьа, массарна юкъера яьккхича, нохчашна юкъера яккхалур яц аьлла хета суна, яккха ца еза аьлла хета суна, хӀунда аьлча иза оцу чӀиро дохьуна дац, паргӀато ялош, оцу чӀиро дац, цхьа стабильность ялош, тысячелетиями хьадаьхкина ду вай. И чӀир дохьуна кабардинцашна юкъехь хилла, тахана йоцуш ю и дац. Дукха нахана юкъехь хилла и чӀир йолуш, хьалха чӀир чӀогӀа лохуш хилла цара. Ну, и чӀир юкъе дӀаяьллачул тӀаьхьа, уже дӀабевлла-кх уьш дац. Цхьа цӀийсина цара, и всё. Нохчалла чӀир дохьуна иза. Суна нормально хета и дац. Пока вай цхьа йоккха страна хилла, цхьа Цхьа законаш хилла вай Ӏахуьйшуш тӀаккха. Цхьа дац, референдум йина дац, иштта дӀаяккха мегар ду. Цхьа дац, нахага хатта а хаьтта, хаза референдум, хаза вай страна хилла, хаза, как мы сделаем страну нормальную, дац, вай Ӏаховший. А потом можно референдум сделать, дац, давай, вай страна, и массо хӀума да, равноправие, всё у меня есть. И чӀир тахана вайна оьшуш ца оьшу, дӀаяккха аьлча, сразу будет голосование, и всё уберут. Иштта аьлла хета-кх суна. Серьёзно хӀума ма ду и. Это серьёзная поправка, чӀир. Масалан, Америка, цӀе дуьххьара Америка кхоьлличахьана, церан а хилла и тахана американцаш герз лелош нах бу. Церан а ю и, мел чӀогӀа Ӏедал хилча а, цара лелош ду и хӀума, шайн диниг дӀадоькъуш. Вайна юккъехь а иштта сдерживающий фактор хилла и, ю иза тахана уже йицйина и. ТӀаккха хӀара цхьа тамашийна Ӏедал кеп хӀоттина дац. Уьш цхьа просто так, цхьа нийсо дӀахӀоттош ца хилахь, яккхур ю аьлла ца хета суна нохчашна юкъера. Хаза цхьа Ӏедал кеп а, хаза нохчийн хӀума дӀа а хӀоттина, дӀадода тӀаккха. Вай ша догӀу къам цу тӀе деъчахьана, иштта а дӀанислур ду-кх вайга чӀир дӀаяла. Нохчий, всё равно нохчо догӀун дац, вовшийн къинхетам болуш, вовшийн дезаш нах ду шуна вай. Просто вай ца дуьту. ТӀаккха цхьа страна хӀума дӀа а хӀоьттина вай, паччахь дӀа а хӀоьттина, цхьа дац вай дӀа нислой. ДӀавала, всё это, массо а цхьа, всё негатив, всё это уйдёт, дац. ЧӀогӀа дӀа нисло цхьа, чӀогӀа паргӀат хир ду-кх вай, Швейцари санна дац. Каждый второй дом будет за каждый Швейцария дац. Шай юрташ юй, цӀанъеш, туеш, да, цхьа. Болеть за своё село, за дороги, за всё, да, цхьа. Хаза Ӏаш бу уьш, иштта Ӏаш дара вай дац, вай дуьтуш дац просто. Маршалла ду массаьрга, буьйса дика хуьлда. Делан маршалла. Делахь, и чӀир хӀума хаза Ӏедал ца хилча, Ӏедал хилча, дӀанислур дарий, но вай хӀума муха хилла хьуна аьлча, и хӀума, и чӀир хӀума лелочу хенахь, наха вовшийн тӀе куьйгаш ца кхийдадора. И ма хаьа суна дуй, тахана хӀокху чу лелхаш цхьа цомгуш хуьлу-кх вай, хӀо аренца вуьйр вуй, воккхур вуй, хӀун аьлла, Аллахьан аьлла дийца, Манкахьан аьлла дийца, хӀун аьлла, пайхамарна тӀе сий кхойдина бохуш дац. Тахана, и хӀума дӀа а даьлла, и хӀума лело йиш йоцуш, я Ӏедал цхьаъ хӀума агӀо йоцуш нисделлачу хенахь, хӀокху тайпа хӀумаш и хабарш дуьйцура. Суна дагадогӀу, не то что урс тоха дезаш дацара, цхьа дойнехь просто урс даьккхича и тоьхча санна разборка хилара цунах дац, яккхий последствиш йолуш, шуна дагадогӀур ду. Мел гӀийла стаг тӀехьаьжча хиларх, цуьнга вуьйр вуй, воккхур вуй аьлла, цунна тӀе куьг кховдийна, цуьнан сий тӀе кховда а ца бахьара нах дац. Лела а, хӀунда аьлча оцу стагана тӀе кхойдина долу куьг а соьга со кхуьучу хенахь, суна хӀинца хаъал хилла хан ю-кх иза. Цу хенахь дуьйна ахь стаг вехь, хьой велла вуй хаалахь, олуш дара баккхийчара. И хӀума хьуна хьаьвзина хьайна тӀедогӀур дуй, 100% хьайна хууш хилча, оцу хӀуманах лар ма лойла хьо, дац, нехан санна дуй. Тахана хӀорш тӀехьа букъ тӀекхетий, цхьа стаг ве, яккхий, я хӀуъу дилла доккху. Оцу хӀуманна чӀогӀа дика хӀума ду и нохчашна юкъахь, хӀунда аьлча вайн юкъахь муха хилла, кхин цхьа хӀума а доцуш, вай цхьа общество ю вай, военный хан ю, массо а агӀор леташ ду вай. ТӀаккха оцу тӀехь ницкъ бу вайн лаьтташ, тӀаккха Ӏедал дац, беспредел ю оцу чохь, оцу вай хӀумано хьадалийна вай къам дуй оцу. Вай гӀиллакхаш, гӀуллакхаш а дуй. Мел чӀогӀа Советский Союз Ӏедал долуш хӀума дагадогӀу хир дуй иза. Цхьа хӀума а даьлла, хӀума дича, вийна ваьккхина хилча, тем более и стаг чувоьллина тюрьма чохь хан яьккхинехь, и чуьра араваьлча, нах вовшахкхетий, и стаг вита вуьтуш, ца вита ца вуьтуш, короче, цунна тӀехь чӀирий хууш, да? ХӀума хилар вай. Ца хууш. Машен авари йича стаг велчий, Ӏедалца долу хӀума дацахь, всё равно нах вовшийн тӀе а дохий, и стаг вита а вуьтуьйтуш, оццул хаза хьадаьхкина ду-кх вай. Оцу хӀумаш вайна юкъахь чӀогӀа регулировка йина. Велиш баркалла. Да, нийса ду иза. Ца хууш, машен тӀе кхеттарг дуьйна, суна дагадогӀу. В основном, чӀир юьтуш яра сразу дуй, цхьаъ вара, ши саг вийча а даже дуй. Они просто расследовать дора, ну, ца хууш велла, ну, иштта дуй. Дуьтур кхин дац, сан аьлча. Тахана ахь дитича кхана, ца хууш. Ахь цхьаьна тӀетоьхна цхьаъ вийча, хьуна дуьтур ма ду дац, ца хууш. Хила хӀума ма дуй. Иштта цхьа справедливо, цхьа честно, чётко хьадогӀуш хӀума ду и дац. Полностью дийча, вай законаш, вай нохчийн законаш подточены дуй цхьа. Ӏедало, милицино, Советский Союз Ӏедало, и къастадина суд хиллехь, всё равно и ца хууш хиллехь, вай хӀумаш юкъахь, иштта нисдора, и хӀума лелош дара. Обязательно, да, нохчий. Твоя религия. У меня нету религии и не будет. У меня... Хьан мила ву хьуна? Дела, цунна религица бала болуш стаг ма вац кхузахь. Веанарг а яхь, веанарг а яхь. Декъал хила, дашо хила, хьан будда болуш, хьо хьосталлехь хьуна. Дела, да, а хьай деда. Не, просто хӀинца вай деш долу къамел я чу еана йолу шнури хьовсийша просто. ХӀун гуш дуй шуна хӀара гӀуллакх дуй? ХӀинца вай деш долу къамел дуьйцуш дерг хӀун ду, хӀара хӀун ю, хьовсийша. Иштта хьал ду-кх вайгахь. Дела, валлахӀи, биллахӀи, хьо тайпа иштта. И хьал ду-кх вайгахь, дерг хӀара хӀума шу кхуьуш, бусулба стаг хир ву-кх вуй, дӀакхоьхьуш. Да, бусулба. Ламаш деш, дац? Кхаа беттан марнаш кхобуш, хьаьжцӀа вахана хир ву хьуна, маж хир ю хьуна, цӀанге тӀера охьаяллалц, кхетий хьо? Гаж хир бу хьуна хьалабаьлла. Мархий бутт кхаба кечвелла а хир ву хьуна. Ва, гаж хир бу баьлла цӀангера охьабаллалц, дац? Цхьа хьехам беш вара-кх цхьа накъост. ЦӀий дага ца йогӀу суна, Кадыров цӀа а валийна, цхьа опустить вира-кх и дац. Цхьа чӀогӀа хьехамаш беш, цхьа цӀий яра цуьнан, дага ца йогӀу суна. Короче, хьехам чӀогӀа бора цо, цхьа бусулба дин цхьана хьахьодур ду хьуна бохуш, цхьа чӀогӀа хьехам бора цо. И дагадеънера суна. И нохчалла дуй, цхьа гулделла, хьайогӀуш волна и, иза санна дан цхьана дийнахь хьахьодур ю и дац, Дала мукъалахь. Кхетий? Один прекрасный день. Тахана гӀийла лаьтташ далахь а, нохчалла. Перец, и нохчий охьатаӀа деши олу далахь, бехк ма билла. И нохчий тахана охьатаӀийна бу, хӀумма ала йиш йоцуш, дӀадаьлла ду моьттуш бу хӀорш, кхетий вай? ТӀаш ма бай нохчий, Ӏама боху. Цхьа жимма и дац хецаделлачул тӀаьхьа хӀокхара гойтур дерг дуй, цу тӀехь цхьа шеко яц хьуна, перец, суна шозза гина и хӀума, хӀинца кхин Дала мукъалахь гург хир ду. Вай лелла, вай уже даккхий ма дий, арамехь массанхьа хилла-кх вай дац. Дела, нохчий майралла лаьцна дӀагайтича, Дела вазлор, Майралла цхьа таг вуй, цу майралла дӀагайташ дац. БаьӀнашкахь де хьуна дац. Хьал армехь де хьуна. Кхо-виъ таг бен вазара тхо. Масийтта бӀе саг вара цигахь дац. Цкъа шозза, кхозза а де хьуна латар хилла. Видите? Всё. Задний тоьхна дац. Масийтта бӀе саг вара хӀинца, разные национальности дац. Уже вовший уже цхьа дац, довнаш лелхар тхан дац, до того уже цхьа дац, дуьхьал вала таг воцуш. Иштта да, нохчалла, и нохчалла ма дац, мел-меллачу ӀатаӀод долуш. Истори дӀахьажаш да. Посмотрите историю. Видите? Арми волуш, гӀазкхашна юкъе къаркъа волуш хилла лелла ву со. Хилли цу гӀазкхашна юкъе гӀазкхий да, вана къаркъа мелча, цхьа шайн дага-дага хьа дуьйцура цара. Иштта чёрный, черножопий, вала дӀабуллура уьш. Хилли царна тӀехдиттина ву со дац. Мы чеченцы, нас никто не покорил. А вы уже 300 лет, да, дац, вас, да, хӀун дера, Чингисхан, да, топтал вас, вара, дац. Они молчали все, дац. Нохчалла иштта гордиться да ещё нах ма бу. Сколько империй на нас нападало, дац. Вай къарм ца дина цара. Тан кхуза хьаяьккхина ваххабисташ, черташ да. Нохчалла каг ву гӀерш, веш. ДӀавала, шу лела ду. Юха дерза. Цец чӀогӀа бохур бу, Перец. Тахана 4 шо хан ю, масийтта 50 чем-то пачхьалкхо герзаш луш иза Украинехь гаггуш ду-кх вай. Цхьа герз хӀума а йоцуш, цхьа йовха юкъа аьлча, цхьа матар тоьсна, цхьа мекхаш дуьзна, цӀандеш, патармаш бен кхин хӀума а йоцуш, оцу гӀазкхашкара хьаяьккхинарг бен хӀума а йоцуш, шин шар чохь и бовла меттиг и цхьа кхо-виъ таг вац, кхо-виъ таг хуьлу-кх и, ойла йича. Оцу хӀуманаш цӀийне ара а лилхина дац, и кегамий тоьхна дуьйцуш долуш дац, тоьхна, тоьхна, тӀаьхьа девзигаш тийсина. Оцу чохь хӀинца видеош ю шуна, дац, YouTube чохь. Шин шарахь кхин дан хӀума а ца хилла оцу чохь, да, и тоьхна, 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 Нохчийчу арам тийсира, тийсира. И нана йоккха импери, хӀара дуьне кхоьруш долу тахана, гуш ма ду вайна импери. Это, нохчийша. Жовхарс цхьаъ дира вана. Да, суна къинтӀера довла цхьа иштта ас аларна. Ас цхьа дац цхьа. Я хочу сказать, цхьа жёстко и цхьа красиво ала гӀерташ. Ловзар санна тӀом дӀабола а белира. Ловзар санна дуй, и тӀом бен вана чекхбелира. Вайна, вай йогӀуш, вайга йогӀуш, вайна йогӀуш, вайга цаьргара хьаяккхар дуй. Кхетий? Ну, дальше дӀаяхьа дуй. Йохкаелира-кх нах. Йохкаелира. И хьакъ Ельцин дӀа а 400-летняя война закончилась бохуш, къамел ма дирий? 400 шарахь. Оцу нохчийн къам цӀийне шаьш тӀом бар признать деш дуй. Чекхвала, Перец, бехк ма билла, юкъара ваьккхина. Ас, вай нохчий бу, но плюс кхин хӀун дара хаьа? Зударий. Зударий ма бара вай нохчий, нохчий зударий бара цу хенахь. ДӀахьажахьа, видеош ю хьуна. Цхьа йоккха стаг гича чу къамел деш, недавно чукхоьссина ю дац. Мы там, надо, если мы начнём взрывать, мы Кремль будем взрывать, бахара цо, кхетий, йоккха стаг яра нохчий. О, взрывать дина цӀийнош хӀун аьлла. Осуждаем, осуждаем, говорим чисто Я имею в виду, исторически. Я тоже осуждаю, собур де, собур де, собур де. Мы разговариваем о исторических моментах, о людях, которые сделали какие-то заявления в целях просветительской работы. Люди, просто цитаты, лозунги тех или иных людей, то есть их заявления, и всё. То есть мы полностью осуждаем, не поддерживаем такое дело. ХӀара хӀума блокать еш ю цара, цундела и хӀума иштта дӀа ца элча ца долу. Дика ду. ХӀара хӀума вайга блокнуть яйтина, иштта соцсеть гӀертача, хӀокху чу разные, короче. Оцу гӀаьскхаши кӀорнеши, хӀара будулаьгаши кӀорнеши иштта дӀаховшийна ю, церан цхьа жалобаш-малобаш туьйсуш. Цундела Вай, и вай как бы мнение яц иза, иза кху чохь наха дийцина хӀума дуй, и хилар иштта билгалдаккха еш хуьлу иза. Вай, в любом случае, вай делахь, вай хила деза аьлла хета суна. Вай делахь хила деза, хила шайн нохчалла ца дезаш верг, иштта потихоньку дӀавахчахьана даьлла иза. Ткъа ирах ца кхуьйсуш дуй? Нохчаша шайн гӀуллакх дийр ду. КӀезиг балахь, муха далахь, Дала мукъалахь. Мы зубами всё равно вытащим всё, дац? Тхайна оьшург, нохчашна тхайна оьшург вай всё равно хьадоккхур ду. И цхьа нохчалла вуьнехь дер дий бохуш хӀума. И эвланаш волу нах цхьа тихо, мирно дӀабахчахьана бевлла, цхьа проблема яц. Юха ца гӀерташ дуй, цхьа нехан хӀума вайна кӀоча долу гӀерташ. Вай всё равно нохчий къарло ма бац. Нохчий ца бовзар ду. И нах дона, цу нахана нохчий балахь, нохчий ца бовза царна. Видите? Цхьана саге де, передача чу, я сколько слышал, с одного человека начинается общество, дац? Цхьа саг дуьхьал вола дац, потихоньку общество. Видите, гражданское общество хуьлу цунах потихоньку, дац? И дуй. Нохчий всегда хилла бу, хир бу. ХӀунда аьлча нохчий, нохчалла ду, хӀунда иза сийлахь ду иза. Сийлахь. Сийлахь долу дела, нохчий будут восстанавливаться. Дала мукъалахь. Нохчалла. Совет Ӏедал духур ду аьлча, перец 7 шо хан тухуш дац. Оццул чӀогӀа белла ма дарий Ӏедал, а? Адам ватахьана. А хӀинца хӀокхарна хӀара саннарш мел дукха бара цу хенахь вайн дагабохуш дац. ХӀара саннарш хӀокхарна. Партия Ленина бохуш бара уьш, хӀорш а хӀинца партия хӀун аьлла хаьа вайн вай хӀу баха. И бохуш берш бохуш. ХӀинца нохчаш дерг, шуьца дерг дӀадаьллера, полностью уже шаьш дӀадаьккхина боьттуш дац, иштта чӀагӀбелла. СССР юхур ю аьлча, 7 лет, 5 лет хан тухуш дац. Чубухкуш нах. Просто и къамел дичи а дуй, чӀагӀбелла ма барий уьш. Цхьа участковый дац, моцит йоккха а юьртана, йиъ юьртахь, цхьа участковый дац, мой мотоцикл тӀехь. И гичийта уьш дуй, оццул чӀогӀа ватахьана, кхерина, къахкийна нах. Хилларг. А хӀинца цу хенахь бара хӀара саннарш, дац, хӀинца хӀокху хӀурех йолу хӀумаш а, къамелаш деш, дийраш йолу суьйлий а, суьйлий а олу-кх вай царах, дуй, вай мотт буьйцуш нах. ХӀара саннарш цу хенахь бара, но нохчийн къамо юхане хьагайтира, хӀинца а гойтур ду, дац. ДӀадаьлла моьттуш лелаш ма бай хӀорш, дуй. ХӀинца а цхьа дика оццул чӀогӀа дӀадаьлла мотт шайш гайта а гайташ, шайн кхин дерг деш, аша къамел дан ца баьхьа цхьа дика. Шайца оццул чӀогӀа Аллах а волуш, Мухьаммад-пайхамар а волуш, Путин а волуш, волушехь, дац? Цунна тӀехьа лаьтташ кхин эскарш а долуш, дуй, оццул чӀагӀделла шаьш долушехь. Нохчийн къомах кхоьруш и гӀаррна дӀаетташ бу. Шаьш деш долу къамел тахана, нохчаш баккхий нахана юххе ваха а хевшина, тезетахь кхечанхьа цхьа хьехамаш бе вай аьлча, дац, дӀадийца баьхьаш ма баций хӀорш. Иза юха подчеркивать ду иза, ахь любой нохчийн мотт буьйцуш волу молла вац, и хьа а ваьккхи цуьнан хьехаме ладогӀа. Цо буьйцуш берг от начала и до конца цхьа а дин связанный доцуш полностью буьйцуш бу-кх, полный рост. Но Ӏаьрбо валахь, немцо валахь имам вуй, бельгийц валахь, англичан валахь, молла вуй, вуьйцуш имам. Цо точно оцу и дин чохь дерг дуьйцу, а нохчийн мотт буьйцуш волу, хьехам беш волу нохчийн молла вуй, цо аса юха дӀабахьа шуьга, от начала и до конца, цхьаъ бакъ доцуш, шегара цхьа сочинять деш, цхьа пал чу тухуш бу-кх. Да, душа бохуш долу, хӀама, душа олуш хӀама ду-кх вай. Са. Синца ду, дегнца, вай синца тӀелоцуш долу хӀума. Тахана бусулба дин цхьа цӀена ду аьлла тӀелаьцна ду вай. Тахана хьан гучудаьллера дерг хьан гучудаьлла. Тахана бакъдерг дуьйцуш вара, бакъдерг дуьйцуш вара, ца веза. Я антитеррор, ма-дарра ца веза. Кегар дош вовш вац и. Иза ца веза. Ва, со бакъдерг дуьйцуш вара, ца веза хӀинца дац. ТӀаккха цундела возникает цхьа гӀазкхий дош ду-кх. Не надо лезть в душу с грязными сапогами, олу гӀазкхаша. И а дара-кх ас. Питаший, цхьа дац, и хӀуманаш да, вообще, да, вообще догӀуш ма дац, кощунство ма ю и дац. Питаш муха буьйту, дин юккъе де, дац, дин ду бохуш, хьадуьйцу хӀума. Явно неприкрытый дац, питаш хьан чу бетташ ду. Вообще дац, хӀун ду вообще, со Дела возло цхьа. Са сайна просто оьгӀаз йохуш дац, и хӀуманаш иштта хьан гучудевлла. Я давно знаком бусулба бен, да, с 10 лет. Первый раз ламаз дина ас. Тахана и хӀуманаш гучудевлла. Са сайна оьгӀаз цхьа. Цхьа вон хила хуьлу суна дац. Иштта и цхьа и хӀуманаш, бехамаш гучудевлла. ЧӀогӀа хала ду суна, вуй, валлахӀи, бакъ ду-кх. ЧӀогӀа хала ду-кх суна просто дац. Я не знаю, куда, как дальше, я не знаю, со кхеташ вац. Нярин хьалхалера миш вай, гӀар вокху перец. Хьалхалера баккхий нах вай 90-х годашкахь шариат деш бара. Туда-сюда и шариат тотта. ХӀинца хьакъара дуьйцуш долу шариат дац, и хаза деш дара оцу баккхийчу нахана перец дац, ма дӀайошур яра хӀокхеран цара, или? ХӀинца хьакъара дуьйцуш долу шариат дара царна хаза деш дац, иштта и ду аьлла. Ойла ю хьан цу хӀуманна? Да, я знаю, хӀинца цхьа любой пацан хьа а йогӀий, 10 шара цхьана дийша а дийший, любой дон цхьа уважаемый, цхьа воккха саг велча, иштта тезет хьа а вогӀий, цхьанна дас цхьа ца аьлча, хӀунда аьлча шарӀо хӀара боху, дӀа вуллу-кх дац. А хьалха редко было это, я помню. Зерте зикаре лелла со с 80-х лет, с 80-го года, 79-го года. Со пацан вара со. Иштта цхьа юкъе волуш хуьлура-кх. Цхьа молодой цхьа иштта къамел дан. Автоматически цхьа вай нохчий, хьажахь мел чӀогӀа ду хьуна цхьа чётко налаженно, отточенно хӀума дара вай дац. ХӀун дора хьо? Уже баккхий нах, дешна нах ма хуьлура, кортош чу а воккхий, Ӏад Ӏаш дац, дешна нах хуьлура цигахь. Тезетахь. Ӏахуш, бехаш, вахьойшина дац. И накъост, хьавол, хьавол, олий, чай малха, яра генара хьавеана ву, хьавол, хьавол, дӀа а вугий, цхьана чай а молуьйтий, валийла хьанца тезет, уже ваьлла хьо, валийла, потихоньку дац. ДӀадехьа а ДӀавахийта, дӀавахийта. ДӀавахийта дац. ДӀавахийта, дӀавахийта. ХӀунда аьлча, уьш цхьа берий ловзар, ловза ца доккхуьйтура вай нохчаша шайн хӀума дуй? Къена баккхий дон, дешна нах дон, корта чу а буьллу Ӏаш хуьлура-кх. Хала, дӀахаьттича хала ма ответ ца лора. Бакъ ду-кх, перец, бакъ ду-кх. И хӀинца юха подчеркнуть лара суна, и нохчий Ӏехабар иш, хӀинца со хьалакхуьучу хенахь, ламаз, марха дича, шу точно, шу долу гӀиллакх ду оцу цхьа бусулба динера ду ша дерг аьлла, иштта лелош ма дарий хӀума. И шарӀ бохуш дерг, и шарӀ къасто цу хенахь лелош дерг, шарӀ алара цунах, хӀунда алара аьлча, и шу санна дерг ду, и цӀе тиллачарна аьлла, иштта тӀекхоьссина ду вайна хӀара. И шарӀ алара цунах, шарӀ къастор ду олий. Но и шарӀ муха дара аьлча, и ша дерг нохчийн законца, и таг витар, таг паргӀатвитар, чӀир лелаяр, и ша дерг дара, просто и алара цунах. Иштта и аьлча, иштта тӀекхоьссина ма дай вайна и хӀума, перец, дац? Массо а хӀума нохчалла ду хьайлахь. Ас олу, объяснить до хьуна более как бы, цхьа соь хьекъал ду ала гӀерташ вац хьуна со, бехк ма билла. ШарӀ ду олура цунах. Нохчийн Ӏедалехь полностью дӀанисдора. ДӀа зуда яьллачу хенахь тезе вуьйр, чӀир юьтучу массо а. Но вай нохчийн Ӏедалехь нисдой последний, Къуръан тӀера дон, цхьацца аяташ деши, Фатихьат дӀадерзо. Цхьа хӀун йоьшу ца хаьа иза. Да, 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 да. Иштта хуьлу иза. Зуда яьллачу хенахь нохчийн Ӏедалехь ма-дарра хуьлура, тӀаккха последний дон цхьа аят ма еши, доӀа дой, дӀадерзадора. Иза дара шарӀ вай. Фатихьа олий. Фатихьат олий. Иза дара-кх вай шарӀ, вай лелош. Дера дара, и бакъ ду-кх, да, и ша доьшуш дерг хӀун ду доьшуш хууш стаг вац хьуна, да, абсолютно, дуй, дӀа хӀума дӀа а доьший. Хийла цхьа оцу чуьра и цхьа галдаьлларг хила хир ду цигахь доьшуш, и ойла йо-кх ас хӀинца перец. ХӀинца хӀокхара и хӀумаш перевод дӀайича, и инзар хӀумаш дац, цхьа зударий, цхьа парли, хийла иштта цхьа хӀума а доьшуш дац, амин бохуш, тезетахь лаьттина хилар ду-кх вай, дац, вай тӀаьххьара цхьа бамбарий, цхьа деха Ӏаьрбийн маттахь и доӀанаш деш цхьа нах дац. Хийла цхьа пал боьшуш хила хир бу-кх цара, дац. Блокноташ хуьлура дукхах болчара, блокнот хьайоккхий, цу тӀера дийшира, цхьацца бала дагахь дуьйшуш барш бара, блокнот хьайоккхий, цу блокнот тӀера дийшира. Ӏарбо маттал цхьамнаш. Иштта и дара зикар, хьажий мурдий зикар дац. ДӀадолалучу хала салават дуллура, юха зикар дора, зикар дӀадаьллачул тӀаьхьа, жамаӀат зикар, тоже дан хьуна цу юкъера, хӀун олу цунах, аяташ дуй, цхьацца аяташ юкъе, цхьацца аяташ дийши, иштта дӀадерзадора кхин тӀе. Иштта положение цига. ХӀунда аьлча вайна оьшуш дерг, вайна оьшур вай хьаэцаш дара, ца оьшур дерг, кхераме жайнаш ду олий. Кхераме жайнаш деш, хьераваьлла волуш, иштта хезна суна дац. И хӀара кӀур хила хир бу-кх цунна бойуш берг перец, скорее всего, дац, кхетий хьо, и цхьамма буьйцуш хила хир бу цо и кӀур, дац, тӀаккха и хьераваьлла олуш хила хир ду-кх цара, кхетий хьо? И хета суна. Суна хӀинца и антитеррор вийца, Хидир вий, Хидир, Хадир вий, Хидир ву ас. Хизр вара ас, Хизр волуш хезна суна. Цхьа бер дийна цо, юха цхьа. Со где-то, со жима волуш догӀун дац. Со жима волуш, суна хезна догӀун и хӀума, баккхийнах дуьйцуш. Шайна юккъе дуьйцуш, и хӀума именно хезна-кх суна дац. Цхьа пен догӀуна, и пен цара муха дуьйцура, и пен догӀуна вахьа бужа гӀерташ хилла, юха и пен догӀуна дӀа нисбина, иштта дӀавахана, и тӀаккха, и хӀунда вахана аьлча, и цхьа ши бер ду цу чохь, и ши бер, церан рицкъ цу пенца юкъе долуш цхьа дашо ду, цхьа дашо рицкъ. И пен догӀуна вахьа боьжча, уьш кегий ма буй пока, уьш баккхий хиллалца, и пен вахьа ца бужуьйтуш, иштта дӀанисбина цу Хизро. Иштта объяснить дина бахара цо. И пен нисбина цо, уьш баккхий хилча, баккхий хиллалц и пен держаться дийр долуш цо. А цу пен юкъе церан рицкъ ду бохуш. И хӀуманаш хезна-кх суна, и Хизр. Антитеррор по-другому дуьйцу, суна иштта хезна ду и дац. Дийшаш хилла, нах хилла, ну, цхьа цӀендерг хьа ца олура цара. ХӀунда аьлча, это смута. Смута ю и дац. И хьадийшаш дац, это смуту разводит. Хьадийшаш, дукха ма дийша. Видите, вовшийн противоречиш йолуш ду и. Цундела чӀогӀа опасно хӀума ду и. ЧӀогӀа опасно хӀума ду и. Ламазах гӀоьртина хӀума. Оказывается, ламаз дан, Ӏа цӀендича, Дала дӀаэца, короче, под вопросом ду боху. Ӏа чӀогӀа цӀена Ӏа ламаз дича, къобалдеш дац боху Дала. Мел-мел ламазаш дуй. Иза загадка ма ду, это тоже загадка, и муха ду, вообще со тӀаьхьа кхуьуш вац. Е объяснение яц цу хӀуманна дуй. Вроде бусалба дин чӀогӀа цхьа упразднить дина вайна, нахана чӀогӀа оттадина вайна тӀедиллина хӀума ма дара иза. Самый лёгкий, облегчённый дин ду хӀара аьлла. Хьо дӀа юкъе вахча, сложность ю-кх цуьнан. Появляются загадки. Да. И чувошна со перец, а гӀуллакх дара сан минут 10 чувошна со. Суна цхьа а ма хаьа. Хьай, действительно, хьай даггара хьо хьажий болх безаш валахь. Хьай даггара хьажий болх хьо безаш валахь. Цхьана дас хьо галваккхар воций ма хаьа суна. Дуй? С 10-11 лет и хьажий болх лелийна а бу суна, безна а бу суна и. ТӀаккха цхьа дац, Ӏеса ваьлла лелла а ву, но всё равно дона и хьажий болх чӀогӀа хилла. Никогда ваххабист хилла дага а ца деана суна, я хилла а вац со. Ваххабист юкъе лелла а ву со дона. Цхьа даго тӀе ца лаьцна-кх суна и хӀума дац. Что-то слишком просто, цхьа просто хӀума хийтира, цхьа дуьйцуш долу хӀума дуй цхьа. Цхьа просто, цхьа простой хӀума долуш санна хийтира суна. До того цара и дуьйцу цхьа упразднённо дуьйцуш дац. Дийта цхьа ловзар санна хӀуманаш дуьйцуш, цхьа иштта хийтира суна. Цундела суна абсолютно разница яц. Ваххабист валахь, кхин валахь, да, он дац. Главное, чтоб он в душу не лез. Коьртаниг и ду. Нохчалла дан бег даьккхина. Цхьа дош доцуш санна хӀуманаш де, хӀума. Нохчалла дан бег дош доцу хӀума тӀе а даьккхина, ловзаш даьккхина санна хӀуманаш де, хӀума. Цхьа дац. Цхьа дош доцу дӀадолийна, ловзаш даьккхина. Но цхьа дац. И нохчалла тӀе, нохчалла долуш, и нохчалла лелош велла стаг вуй. Нохчалла долуш, и нохчалла лелош хилла-кх вай. Велла стаг вуй. Даже любой книжкаш тӀехь, сийлахь волуш, хьал Солженицын, кхин ваг, кхин ваг. Цара язйина любой книжкаш тӀехь, вай нохчалла дух яц. Кхин ваг, кхин ваг. Нохчалла ма хилла цара лелийна. Вай нохчалла дух яц. ЧӀогӀа нах дан дац. Нохчалла ма хилла цара лелийна. Цец буьйлуш. ЧӀогӀа лелош ма хилла цара нохчалла. Цец буьйлуш. Валар цхьа хӀума хеташ ца хилла цара. ЧӀогӀа лелош ма хилла цара нохчалла. Шайн дан эхь. Валар цхьа хӀума хеташ ца хилла цара. Яхь, юьхь дӀа ца елла дац. Эхь. Леш хилла цо. Яхь, юьхь дӀа ца елла дац. Леш хилла цо. Доккхий хӀуманаш ду шуна, дикка эвлича. Эвле хӀума ду хьуна. Доккхий хӀуманаш ду шуна, дикка эвлича. Нохчалла чӀогӀа сложно ду шуна. Лелада. Бусалба дин лелада хала дац шуна. Всё раскрыто дац, ван хьадийна лаьтташ ма дий бусалба дин. А нохчалла это уже дух езаш меттиг хуьлу. Это. Цундела хала ду и лело. Воккха мел хуьлу, валлахӀи, чем взрослее становишься, цхьа къинхетам бий, нохчий къинхеташ саг вац-кх. Нохчалла дезаш саг вац, цхьа дац. ЧӀогӀа цхьа печально, чӀогӀа цхьа дац. ЧӀогӀа цхьа вуха хала хета суна. Молодёжь дац, иштта и хӀума нохчалла ца дезар дуй. Цо цхьа чӀогӀа дон цхьа хьаллетта лаьтта цӀе юй, цу тӀехь цхьа хи тоьхна дӀайойуш санна, иштта цхьа чӀогӀа хала хета-кх суна. Летта лаьтташ йолу цӀе дуй, дӀайойа гӀерташ гӀуллакх цхьа дац, цӀе оьшуш ма йий. Иштта положение ю шуна тахана. Дохко, дохко вер вац шуна нохчалла лело. Нохчалла лелий, нохчалла дан. Дика хӀума ду шуна чӀогӀа. Хаза хӀума ду шуна иза. Уважение. Массо а нохчалла лелош волу саг уважать веш ву шуна. Хьуна юха и зударш уважать вийр ву хьо, нохчалла цӀенна хьо чекхволахь. ЦӀенна нохчалла чекхвалам, бакъдерг деза. ЧӀогӀа хала а ду, ну, элементарно. Хьо дӀагӀерташ ву, нохчо а хилла чекхвала. И тоъуш ду-кх на сегодняшний день. Хьуна юхавиллина хьан зудчо уважать вуьгу ву-кх хьо даже. Если дальше ты идёшь, до конца, если ты будешь стремиться к этому. И хаа деза шуна. Вайн массарна хаа деза, хӀунда ду иза. Нохчалла хьуна чехадайта мегар дац. Нохчалла хьуна нельзя. ДӀадаккха дац шуна, невозможно. Нохчалла дӀа ца луш, лийр болуш дукха бу шуна нах на сегодняшний день. Видите, нохчалла хӀама йисна а яц кхузахь, массо а дӀадаьккхина. Так, чё-то тишина ма ю, цхьа а вистхуьлуш вац, хьан чу дуьйла вистхила лууш верг хьан чу вала. Делахь тишина хилахь, цхьана хӀуманах кхераш бу уьш. Валлахи, цхьа дац, никогда сан корта чу хилла хӀума дац, цхьа дац, гӀазкхашна юкъе иштта Россия дӀа дукха лелла ву со. Ну, я никогда не думал, что нохчалла дуй. Тахана суна и тӀекхочур ду аьлла, корта чохь ца хилла-кх сан. Что я должен, да, примерно, да, неужели, да, мы должны сохранять это, да, до того цецваьлла ву-кх со тахана. Цара и дуьйцуш дац цу чу, да. ХӀун дера? Нохчалла хӀун дера хиллий, хӀун дера жахӀил хиллий, кхин вара хилла. ХӀун дера? Цара дина жихӀад кхин хилла, и жихӀад ца хилла, нохчалла хӀун дера бу бохуш. Цхьа уже лезут, куда не надо, дац. Вообще цецваьлла со до. О, лело хӀун ду, вообще, аш хӀун леладо до? Хьердевлла шу до, дац, вот действительно, да, сумасшедшие люди. Нохчалла даккхалур дац шуна дӀа. Валлахи, даккхалур дац шуна. Со уверен ву шуна. Валлахи, ух. Никогда нохчалла дӀа а даккхалур дац. 1 процент нохчий дуьнен чохь буьсса а ду, и нохчалла дан возродиться дер ду. И процент хир йолуш и хилла и всегда. Видите? Цунах в этом сомнений нету, да? Суна ца хаьа, кхара хӀун леладо. Бойкот объявить дина мо цо. Назло кондуктору пешком пойду бохучух тера бу. Цунах дайна. Можно сравнить с этими. Маршалла, МД. Маршалла. Маршалла ду шуьга. Маршалла ду шуьга. Хаза къамел деш ву и накъост. Перец аьлла йомаьрша ву-кх со. Цхьа хаттар дара со хьоьга. ЛадугӀуш вуй хьо, хезаш вуй хьо? Ву, Дала мукъ лахь, хезаш ву. ХӀинца хьан волу кхин хӀинца. Бусулба вацахь, нохчий вац олий, хьуна хӀун ала гӀерта цунна, хӀун олу ахь цунна? Хьуна хетий иштта? Дела, суна ца хета, хӀунда аьлча цхьа дац, цхьа чӀогӀа дийца ца хаьа суна, но суна жима волуш денз суна ца хезна и хӀуманаш. Нохчий вац бохуш. Ну, суна цхьа хӀума эр ду ас. В 75-м году 10 шо дара сан. Ламаз долийра-кх ас. В нашем селе вообще цхьа молодёжь вообще ламаз цу хенахь деш ма яцара. Сайна интерес йолуш, зийрте иштта ламаз дира-кх ас. ТӀаккха зийрте иштта 11-12 шо даьлча, вара со зийрте, воьдура со баккхий нахана юкъе. Со шиъ-кхоъ вара тхо дуй. ТӀаккха школе, ну, обычно школа ма ю, сельский школа. ТӀаккха школе дахча и накъостий хила ма хуьлий, тӀаккха цу накъосташа олура-кх, суга лично аьлла хӀума ду-кх цу хенахь. Хьажахь, хьажахь, олура, хӀара ламаз вакхат деш ву шуна, беларш дац сох. ТӀаккха, ну, со кхин хьоьгӀаз ца ву, хӀунда аьлча, цхьа дац. Иштта, в те времена и ламаз деш верг смеялись над этим, представь, да? ТӀаккха иштта и хӀуманаш гина суна дац. ТӀаккха вайн ма-харра и ши тӀом а, тӀаккха тахана ваххабисташ гуш бу суна. Я ни к чему не удивляюсь. Нохчий, нохчий всё равно нохчалла. Вай историк дӀахьаьжча, мы можем наблюдать на историю, нохчалла нохчий бу. Даже история яздина ду бах, я так щас я не вспомню. ЦӀена золото дуй, и хьаэцаш монголаш буй цаьргара. Вай нохчий къамел деш болу нах буй, цаьргара цӀена дашо хьаэцаш, нохчех лата леташ хилла цу хенахь, представь, да? Там тогда тоже вот были. Цу хенахь денз. И уьш бац, и провокаторш, и лобзикаш цу хенахь. Иштта нах хилла-кх цу хенахь дуй. ТӀаккха всё равно нохчий да хӀума дац. Всё равно къар ца белла нохчий дац. Даже большая русская энциклопедия, российская, большая советская энциклопедия. Я лично читал род занятий там всех народностей. Чеченцы, род занятий бандитизм, яздина ду-кх цигахь, представь, да? Кхин язо шайн цхьа дац, нохчий ца безарна. Яздина-кх цара дац и хӀума. Иштта вай нохчалла дӀадаккха гӀерташ, чӀогӀа боккхуш бу-кх уьш, ца а со. В общем, что я могу сказать? Нохчалла даккхалур дац, да, нохчий да хӀума, нохчалла бусалба дин дуьхьал дац нохчий. Нохчалла. Нохчаша, как и все 70 течений, шайна оьшург хьаэцна оцу суннаташ юкъера. Шайна иштта цхьа смута хӀугйолуш хӀума дуй, и дӀатеттина. И нийса дина аьлла хета-кх суна. ХӀунда аьлча нохчий народ вай дукха ма даций, постоянно смуташ лелае. ХӀинца последний я тӀом смута яра хьуна. Первый тӀом давно было другое, второй тӀом буй, это было смута. ТӀаккха вайна хилларг вайна гуш ма дуй, ах народ дӀаяьккхина вай. Раненый, чубоьхкинарш, белларш ва инвалидаш дӀа подсчёт йо, нийсса ах народ ду хьуна дац. ЧӀогӀа ду хьуна. ЧӀогӀа ду хьуна дац. Как сказать, смертельный удар йина-кх вайна оцу смуту. ТӀаккха и смута йинарг хӀун ду? Шу бусалба дац, тхо бусалба ду, ерш иштта бу, дӀобарш иштта бу, ерш вуьш бу. И ду-кх. Нохчалла тӀе холла хила ма даций. Цундела нохчалла бусалба дин хиллехь а, тысячелетием хьадогӀуш аьлла хета-кх суна. Нохчо вац, хьо бусалба вацахь а. Со мурд ву-кх тахана. Мурдалла дезаш ву, всю жизнь хилла а ву. Никогда ваххабист хилла а вац, я хила интерес а ца хилла суна. Цу ваххабисташка къийса а велла со. И второстепенно всё это, да, сайн. Ша со къийсалучу хенахь цара хьан мел дуьйцуш дерг дуй. А второстепенно цхьа тӀе волла дӀадохуьйтура ас дац. Иштта хилла-кх со. Нохчалла доккхур дац аьлла хета суна. Вай вирдаш юкъахь нохчалла ду, тӀаккха вирдаш, хьо вирдашна хьан тӀе веача хьайна, вай паргӀат а ду, вай барт а хир бу. Иштта ду-кх ас примерно. Цу последний видеош чу хьажа, цхьацца видеош хуьлу цхьа баккхий къена нах. Вай нохчалла дӀадолехь. Вай дӀадаьлла, вай гӀуллакх олу цхьа массо а баккхий нах ду, нохчалла ду, юкъе дӀадаккха йиш яц вай. Нохчалла дӀадаьлча, хӀун дийр ду вай? Мича гӀур ду вай? Муьлш ду вай? Кто мы? Дац. Вопрос возникает сразу. Нохчо юкъе дӀадаьлча. Так, оптом. Россияне, россияне. Да, оптом, россияне, мы туда пошли. Российские мусульманцы. Хьал, хӀуй, Кабарда, цу хана, Советский долчу хана, хӀуй, даже вайн первый тӀом болчу хана, вообще цигахь болх беш Ӏийна ву со, цхьана кхаа дийшара. Цара 8 марта высылка была балкарцев, да? И 8 марта цара хӀун дора, хьа а бохий, зезагаш а дохкий. ХӀун дер, хӀун дер, олий, цхьа бисмилла дийший, иштта цхьа а проблема дӀасакъостур дац. Это ихний высылкин церан. Нифига, сколько херни у него в голове. Нохчийн мотт мега, нохчалла лелош бац цигахь. Нохчийн гӀиллакхаш дац цигахь. Иштта дӀадовду-кх вай, полуарабаш хилла лелаш бу уьш цигахь. Вай цхьа суьйлий аьлла, царна дӀаюкъе дахча, вай доьлла-кх тӀаккха. Иштта и хир ду аьлла хета-кх суна. Жалко будет, вай дай, дӀабахана дай бац, денал долуш дай. Тысячелетняя эпопея чеченцев. Дверь можно закрыть. А, ваьллий хьо? Бехк ма билла, юкъе кхин со хьуна. Ӏарбошна бусалба ца хилча мега, и вен ца гӀерта Ӏарбой, и шайн Ӏарбо вуй бусалба вацахь. Хьо Ӏарбо вац ца олу цара. Вайчара сразу, хьо эца Ӏарбошийн туьйрашех тешаш вацахь, хьо шаьш санна вацахь дуй, шайн рамкашца хьо лелаш вацахь, сразу говорят: «ХӀан, хьо нохчи вац, хьо цӀена нохчо вац». Короче, и дац, вуж дац, со первый раз, сперва со бусалба ву, тӀаккха нохчо ву. Делахь вац со, со нохчо ву-кх. Кхин цхьа хӀума вац-кх со. Мне не нужны эти чужие атрибуты, цара тӀейохкуш йолу цӀераш юй. Суна-м ца оьшу уьш. Со хӀунда вац нохчо, со иза Ӏарбо туьйранашех тешаш ца хилла. Суна туьйра хетий, ша тешаш верг шена ма луъу теша, но суна навязывать дан ца лаьа-кх суна, дуй? Зачем они меня учат жить? Я ж не маленький ребёнок. Жима ма вац. Суна сайна хаар ма ду, хӀун дан деза, хӀун дан ца деза. ХӀокху хене хьа ма веана со. Цхьанне ден вон дерг дина дац, Дала мукъалахь волу тӀаьхьа дийр а дац. Сайна ца мегом тагана а дийр дац. Иштта принцип ю-кх сан. То, что не хочу для себя, не желаю другому. Нет, хьо галваьлла, хьуна чохь жин ду, хьо нохчи вац. Короче, ахьа и туьйранаш тӀе ца лацахь. Суна нийса ца хета и хӀума. Вот такой подход мне не нравится. Ну, ас цхьа хӀума эр ду, тахана. Суна цхьа бусалба, цхьа хӀун аьлла дера тӀе вогӀу. Хьажий болу цо тӀелоций. Ас цара хьадуьйцуш дерг ас тӀелоцур ду. Со Хьажий балха, балха тӀехь ву. Хьажий болу суна по душе бу. Хьажий болу суна дика хета, хаза хета. Хьажий балха юкъехь нохчалла ду, гӀиллакх воккха ду. Воккха жималла, воккха хилар, баккхий барш уважение ду. Массо а хӀума ду-кх. Любое время хьан таг велча, тахана хьан саг жоьстал Ӏовежа велла, ара догӀуна 40 градус мороз и примерно. Хьан дӀаволла ма вези и. Хьан велча дӀа а вахана, туркх вуй, цу туркхе дӀааьлча, хьан ваьлла хьуна, сан таг велла. Оцу туркхо дай хьуна нах бухийта, хьо кху чу Ӏаш ша дуй, каш даккха. Ӏуьйранна 9 даьлча, 10 даьлча, уже каш кийча хуьлу, хьан саг дӀаволла. Хьан наӀарга а бохий. Дуккха нах хьуна хьан наӀарга а бохий, хаза мох бой. Хаза хьан саг ду, айвой, дӀа а хьой, дӀавуллу. Хаза ду, хьа а бохий хьо, а цига бежан юй а ду, сагӀа доккхуш. Цига шайн чай молий, вовшийн ду хьуна хаза дистхуьлий. Хьугара бала тӀера, хьугара дӀаболу, потихоньку хьугара бала дӀа а ийций. Хаза ду хьуна дӀадерзадо хӀума. И вай и тӀеэцна вай ду хьуна дац, вай низам ду и. Вай ваьш тӀеэцна ду и. ТӀаккха кхин хӀун деза стагана? Тахана хьан саг велча, примерно ду хьуна, ваххабисташ кхибарш, примерно бакъ, 40 градус мороз и. Хьан саг ваха а вахана, нах леха беза-кх каш даккха. Видите? А кхузахь Хьажий мурдаш, эмнаш ду хьуна, чётко, отточено, всё чётко. Массо а дӀанисдина лаьтташ ду. Саг велча хӀун дан деза? Стаг ду хьуна аварина цхьаъ вийча хӀун дан деза? Ва зуда ялийча хӀун дан деза? Массо а Хьажий мурдаш ду. Туркхе дӀааьлча хьайна туркх ду хьуна, он просто регулирует общество, и всё. Хаза нормально, цхьа хаза дӀадоьду и. Хьалла барабанаш етташ барш бу, кортош дӀасадетташ барш бу, кхин бу, ва дукха бу-кх вай вирдаш. Вовшийн барт болуш, хаза, вовшийн къинхетаме болуш. Вовшийн дан дац, как цхьа саг хьавогӀуш гича, хаза дош аьлча, хаза ма хийтий цунна. Хаза, хаза вовшийн дош волуш, дӀадоьлхуш ду-кх вай. Вайна и смута эшаш ма яц, къийсадаларий. Нам это не надо. Вай кӀезиг ма ду. Вай эшаш дац и, вай тӀелоцур долуш дац и. Самый коьртаниг хӀун ду? Вай и тӀе ца лоцу вай боьхамаш дац, цу юкъе цхьацца. И ма ду самый эггара вон дерг. Иштта хӀума ду-кх, мы свободны, вай дегнаш свободно ма ду. Ламазаш ас всю жизнь дукха йолуш хьана, декхаш ламазаш деш хилла ву-кх со лично. Сайн ламаз хан дӀаяхча, декхаш дора-кх ас, чу ма веаний сайн. Пхьера ламаз, последний пхьера ламаз тӀехь, сайн тӀаьхьа диссина, примерно. Малхбуза ламаз, маьркӀажа ламаз декхаш дора-кх ас. А и ца мега баха. А цу хенахь, суна цига мел ву воккха саг декхаш ламазаш деш бара хьалха. Суна цхьа а хӀокхара хӀун дуьйцу, вай дайша хӀун дийцина. Я не пойму, чё. Вай дайша лелийна, сайн дас лелийна, лелаш ваьлла-кх со. Иштта хета-кх суна. Сайн дай-нанийн дукхах суна цхьа а саг ца веза. Видите, 52 года стаж йолуш, тхо хьалакхийда гӀерташ. Балха дан, совет Ӏедало ваца а вина, велла дӀавелла сан да. Тахана сайн Далла дукхах суна цхьа а да ца веза. Сайн нанал, сайн дал. Первый, первично ду, сан да-нана ду суна. Кхин дӀадерг суна дийца ийш дац. Бехк ма билла, хьан деши удал, действительно, и долу хӀума дуй цара дуьйцуш долу, хьайн денал, ненал дукха веза, веза боху хӀума. И вообще аса тӀе ца лоций категорически, и нийса ца хета суна. И вообще, муха хир ду и, хьайн денал, нанал дукха везаш, хьо муха хила веза, хьо гина а воцу, хьо войш а воцу стаг. И вообще, суна ма ац, эцу наха ойла хӀунда ца йо те, эцу шаьш дуьйцуш долу хӀуманна? Хьан да-нана, хьан могуш воцуш хилча, хьо жима волуш, хьуна тӀехӀуьттуш, хьан массо а хӀуманна, хьан любой ситуацехь, хьуна ала дешна, хьан зудчо отказаться ян мега, Ала дешна доттагӀа юхара вала мега цхьа не то нисделча дуй, всякое может быть. Единственное, хьуна хӀуъа тӀе нисделча, хьуна отказаться ца деш, хьан юххехь Ӏаш верг, и хьан да-нана ду-кх всю жизнь. В какой бы ситуации ты ни оказался, цу хьан дас-нанас хьо дӀатосур вац, хьо мел вон валахь, всё равно царна церан бер ду-кх хьо. Царна дукха веза хьо мел вон валахь хьо дуй. ТӀаккха церил дукха, муха веза-веза, хӀун ву ца хаьа, до, цхьа Ӏарбо хӀун ву ца хаьаш волу дуй, хӀара цхьа возвеличить вина волу стаг. И муха, эцу коьртачу муха до, хуу церий, со хаьаш вац и Далла хӀума дуй. Со кхеташ хӀума дац и бакъ долуш. Ас чӀогӀа, цхьа муха эр ду, со чӀогӀа цецволуш хӀума ду-кх и Далла хӀума дуй. Как можно сказать, что суна сайн денал, ненал дукха веза, муха эр ду, хӀун ву ца хаьа стаг, гина а вац, цхьа а дуй. Цецволу-кх со эцу муха. Да, уже я пенсионный возраст стаг ву со ду. Хила иштта дӀахайна вехаш дона. Тхайн нана хала лелара, тхайн да хала лелара дагадеъча. Суна бехк ма билла, сайн дона иштта велха а велхаш Ӏаса. Мел хала лелаш. Витя. Ца мега со дац. Витя, бӀаьргахь хилуш Ӏаса цу хенахь цара лелош, цара лелийна хӀуманаш дагадеъча а дуй. ТӀаккха суна со царел дукха мел везар ву, фу къамел ду вообще. Я вообще это не пойму. Первый, да, первично сайн да-нана да суна, сайн мохк, сайн нохчалла да суна. Кхин суна дукха дезаш хӀума дан а дац. Со мичча вале, со сайн нохчий цӀа веана со, сайн да-нана доцчу хилла, цӀа вогӀуш хилла со. Кхин дӀа дерг де, я не знаю. Первый, первично, и ду-кх сан. Вторично там всё остальное. Хьан дешан юкъа далахь, со, тхан сан да ву живой волуш, суна хӀинца дага оьху хӀуманаш хиш доху суна даже дуй. Эцу хенахь не обращал я внимания эцу хӀуманашна дуй, серьёзно ца хетара суна, сан иштта болу дела дуй и да-нана эцу хенахь. Ца хаьара-кх и хӀуманаш, дӀабаьлча хаьаш хиллера церан хьал. Тхан дас со керта, со отдельно Ӏаш вара, машенаций кетӀе а вогӀий, керта вогӀура, сан цхьацца кертахь, эцу кертахь Ӏийна ву-кх со, тӀаккха араваьлла вай Ӏедал ду-кх, жиманиг кертахь а вуьйш, воккханиг араволуш Ӏедал ду-кх вай. Родительш кертахь буьсу-кх вай, жиманиг родительшций кертахь вуьсу-кх вай. ТӀаккха эцу керта вогӀий, сан хьалха Ӏийна волу дела эцу кертахь, цхьацца хӀума езаш эцу керта вагӀара со, тӀаккха эцу тховкӀело яра тхан. Эцу тховкӀело эцу комнат чохь, цхьа комнат яра оцу чохь, эцу чохь хӀуъа хилура тхан да. Со сайн сих лой тхан сайн гӀуллакхашна. Внимание обращаться еш кхечу хӀуманна дуй. Сайн гӀуллакх, эцу гӀуллакхашна ваде леле кертахь дӀавоьдуш хилура, тӀаккха со мохь тухура тхан дас. Эй, хьавола, хӀокху чу воле, хьо хӀун деш ву але, вистхилахь соьга оле дуй. ХӀинца эцу хенахь ас внимание обращаться ца йина эцу хӀуманашна дуй. Но хӀинца суна мел новкъа догӀий, хьажа ас динарг, ас лелийнарг, ас хӀунда ца йира сайн ден, нанна внимание. Хотя я старался, ас бакъдолуш, со вохал вац сайн ден, нанна. Но всё равно и цхьацца йолу моменташ хӀинца дагадеъча дуй, и сайн дас соьга аьлла. ХӀинца йолх со наггахь, иногда сайн ойла еш дуй, эцу сайн да-нана дагадеъча дуй, сан иштта да дац, Дала гечдойла царна. Иштта дагадеъча дуй и хӀуманаш. Хьажа ас сайн церан ца эцна, дог ца эцна, ас динарг оле дуй. А эцу хенахь ца хаьа хьуна и хӀуманаш. Иштта хьайн да-нана болуш хьан иштта массо а хенахь лаьттар бу моьтту хьуна иштта. Иштта Ӏовдал хан ю-кх, массеран хирг хир ю-кх, хаац ца мери. А иштта дӀабаьлча уже хьан воккха хилча, воккха мел хилла, наоборот, кхин дукха дезаш хиллера да-нана. Хьайн массо а цаьрга дагар дийца, массо а жизненный хӀуманаш хатта дуй, хьан цхьа тӀе нисделла хӀуманаш дац хьайн, хьайн дега, ненега хатта. Наоборот, хьо воккха хилча, кхин дукха оьшуш хиллера-кх и да-нана. Эр хиллера. Цундела хаа деза, первично дойла да-нана дац. Це первично. Важа дӀа мел дерг вторично ду. ТӀаккха дин леладар всю жизнь ду хьуна, шен къайлахь ду хьуна дац, къайла а волий. Массо а стагана къайла а волий, цхьа саг воцучу. Хьайн Далла дуьхьал, хьайн доӀа деш, велха а велхаш, цхьацца хӀума дехар дора. Къайлахь лелош ду, къайлахь лелош дерг, Даллий хьуний ду хьуна юкъе дерг, цхьа сагана ган а ца гуш. Иштта лело дезаш ду аьлла хета суна. ЦӀена дуй, хьайн даг цӀена хьо лело гӀерташ валахь. Хетий? Суна иштта хета. ТӀаккха Дала хьуна ответ лур ду аьлла хета суна. Суна дала а делла цо. Хетий? Сайна цхьа чӀогӀа, сайна цхьа дехар дан лууш волуш, къайла а волий, вообще, где людей нету. Сайн Далла догӀу дац, хили доӀа деш, сайна хуучу метте дац, сайн как я мог, дехар деш, цхьацца хӀума дехна-кх ас Деле. Суна цо дала а делла. А тахана сан абсолютно, цхьа абсолютно интерес яц, интерес. Цхьа ван яц, хьадисаш, я вукхун важа баха, суна сан интерес яц цара, цхьацца къийсалуг вац. Хьажий болу тӀелоцуш вехьа, вац, вац а тӀаккха суна, шу хӀума ца деза аьлча, ваьлла со. Я мирный человек дуй. Суна абсолютно тахана оьшуш хӀума дац и. Суна оьшург тахана хьажий болх бу, хьажий белха бу. Мне больше ничего не надо. Сан положение иштта ю. Маршалла ду шуьга, массаьрга а, вуьстика а хуьлу. Маршалла. Лара ду шу. Маршалла. Могуш ду. Дика Ӏаш ду, тоьар ду шу, дуй могуш? Дика дохку, Дала бухаш тамаша. Тоьар долуш, дохкуш ду-кх. Цхьа хӀума хатта воллура со. Хьажийша, хӀинца Ӏедал балахь болх бина-кх. Юха цигара дӀа а ваьлла, сразу шен грехи ша деш замолить дан, сразу ду Аль-Каида юкъе дӀавахана и. ТӀаккха оцу ислам динехь, типа, хӀинца цу Ӏедал болх бечу, как бы, къам доьхкинарг хуьлуш вуй. И цо и къам доьхкинарг, типа, хуьлуш валахь, оцу радикальный темехь боху ас. И къам доьхкинарг сан хуьлуш валахь, тӀаккха официально и къам къинтӀера даккха дезаш хуьлу-кх иза. Ша цу юкъе дӀа а ваьлла, хӀара а дина аьлча, радикальный темехь. Официально и къаман цхьа ролик яьккхина цхьаъ дан дезаш хуьлий? И просто дӀаваьлла балхара, всё, шен гӀуллакхаш дичахьана волий, къоман хьалха цхьа а баьхке вац и. Делахь, суна хаьттича, примерно, цо ролик яьккхина дича, сийлахь хир ду аьлла хета суна. ТӀаккха наха тӀаьхьалонца а цо шен даггара ролик яьккхина дича, нохчаша наха дан хьуна иштта масалий далош уьш хӀема. Масала олуш ду иштта, цо иштта элар бохуш иштта цхьа. Хаза дан хьуна иштта цхьа. Хаза хир ду аьлла хета суна. Иштта цо иштта хаза тӀаьхьалонца. Донец. И чуьнчу комнате цигахь. ТӀаккха эццахь шегара цхьа косяк яьлча, я цӀог сатӀа доладелча, води а яьккхи, цу чу а яьккхи, резко иман чу гӀур цига. Иштта хӀума леладо аьлла хета суна. Да, примерно. Чу ваьлла со а ву Россия. ТӀаккха мечеть дара цигахь. Мечеть дира, ну, они разрешили там мечеть там сделать, там комната. И крестьянам разрешили там крест, хуй, шайн церковь сделать. Цхьа мечеть санна, иштта цхьа комната яра, человек 30 чу воьдуш дуй. ТӀаккха цигахь муха дара аьлча, иштта ахьа ма боху дай, иштта цхьа косяк, иштта тхуна юкъе вогӀуш иштта хуьлура. ТӀаккха блатнойчара олур дац, иштта санна болу, иштта блатнойчара олуш дара. Цхьа туда-сюда цхьа дов даьлча, мы тебе там мечеть загоним, олий дац. Так, впадлу долуш санна хӀума дара и дац. Цундела оха одобрять ца дора и хӀума. О, иман олий, да? А, и хӀуманаш оха лично, иштта тӀевеача, цунна дагардерг тхуна ма ца хаьа. Ваха а вахана цхьана косяк а йина юха. Хьан чу а веана, тхо царна иштта тӀаккха. Хьо блатнойчара дуьйцуш хуьлу ма хуьлура, мы там мечеть загоним, тӀаккха мечеть загоним аьлча, тӀаккха цхьа мечеть чу мел ваг иштта волуш санна, цара муха олу тхуна ма ца хаьа, можно иштта олуш хила ду цара. Цундела оха одобрять ца дора, хӀунда аьлча хьо зонехь валахь, хьо определённый дац, хьуна лаахь а ца лаахь а цхьа. Цхьа чӀагӀло ю цуьнгахь, дуй? Ты должен хьайна тӀехь следить дан, дуй, кхийтий? Хьо боьрша стаг ма вуй хьо, дуй? Ты, это не пионерский лагерь. Ты должен отвечать за свой базар. За собой цхьа дац. Хьажа ма везий хьо. Цхьа мелочь тӀе волу дон, цхьана косяк иза дой дон, тӀаккха цхьа дешёвый хийтар, дешёвый, оха цуьнга дӀа а олура. Мы и говорили, что дешёвый хӀума дон дац, хӀуманаш ма леладе. Видите? Иштта хӀуманаш хуьлура цигахь. Дала мел йуьлийла цигахь яьккхина хабар. Са ши кхо шо. Дела, ю, ваша, садӀа вохча дуккха ши шо, кхо шо бе цхьа. Дела, ас цхьа хӀума эр дара. Цхьа харца, цхьа молодость иштта. Лелла, цхьа харца яр хӀун ду, цхьа нах байъаш лелла вац, ну, цхьа ву лелли, примерно, цхьа шига цхьа дух йолуш, цхьа молодой кӀант ву, цхьа хуьлий, цхьа видео чу, цхьа нахана хьехам бан гӀерташ, цхьа хӀума. Я просто на сегодняшний день один год посидеть в тюрьме, я просто пожелал бы. На пользу пошло бы, да. Цхьана шарахь примерно чувала мегар вара аьлла хета-кх суна. Чтобы ца тоуш долу, хьан жизни ца тоуш долу хӀума дуй, и хаа. Тюрьма чу а вахана, цхьа кӀеззиг дуй, почувствовать дац себе. Иштта цхьа со бохуш кӀентий бац. Дукха ца один год. Дела, и перерасчёт ю хьуна оцу тюрьма чохь. ХӀинца хӀара Австри хьаэцахь, кхузахь, чуьра масийтта доьзал тюрьмаш чухула чекх а бийлина. Цхьана хӀумаш лечкъиний, цхьана иштта палка йигина. Иза-м совдаьлла перерасчёт хила ю хьуна, бакъдерг деза. Кхузариг, кхузариг, вообще, санаторий, да, кхузара тюрьма. Это вообще санаторий, да, абсолютно. Прям. Тренер-лагерь. Санаторий кхуза. Кхузара тюрьма. Не, чуьра представить, не, кхо-виъ доьзал верг вац. Ша верг чухула, тюрьма чухула чекх а волуш. Да, Дела, ма къа ду цу де. Де къа ду-кх цу, да вуй цунна къа ду-кх дан. Кхетий, вообще, цхьа, абсолютно, хӀун дан деза, хӀун дан ца деза, цхьа, цигахь. ХӀун пайда бийр бу юха? Статистика ма ю иза. Эти люди, они здесь делали уже статистику. Ткъа олуш хӀума ду-кх зона не школа исправлений, зона школа новых преступлений олуш. Цига чуьра на пользу и йоьдуш кӀезиг нах бу. Дела, цхьаъ чу ваьлча, шолгӀаниг чу ваьлча, кхоалгӀаниг чу ваьлча, виъолгӀаниг мукъане. Суна цхьа ала ца ваьхьа со, оцу хӀуманна муха хуьлу кхеташ вац со, доьзал иштта цхьа. И хӀумаш лечкъа бер хӀунда волу, нехватка тӀехула долу, и чохь шена цхьа хӀума ца тоьу цунна. Суна-м цхьа и дас-нанас поощрять ца до дер ду те и. Вала, иза йогӀун йоккха причина, йоккха проблема а дац, и хӀума дойшучара кега дахьаре, гоч дахьаре цунна. Да, мне кажется, не знаю, но цу хӀуманна тхан да чӀогӀа строго вара. ХӀун, тхан дас олура, дац цхьа. Кхин хӀума олу со именно, хӀума лачкъийна, хьо, примерно. ХӀума лачкъийна, кху чу ваха, ша дан сдать йо олу тхан дас. Цхьа хӀума, цхьа Ӏедал хӀума лачкъийна кхин. Хьо, хӀума лачкъийна, кху чу ма валла олу тхан дас, дац. Цунна дайн. Надо, мне кажется, радикально решить. Дуй, радикально решить дан деза аьлла хета суна. Прощаться деш юм. Видите? КӀенташца дуй иза. Если хочешь жёсткости, если ты пошёл один раз, всё, второй раз пойдёшь, жёстко решить с этим человеком. Уже не сыном, а человеком. Жёстко решить дан деза аьлла хета суна. Остальные поняли. Например, хьажал ша, хӀинца дас, нанас, бер дуй, цунна дукха хӀума дац и оьшург на самом-то деле беран. Там хӀун еза цунна, телефон еза цунна, компьютер еза цунна, и кроссовкаш еза цунна, кхин. Ну, мелочь ю-кх цунна, по идее, езарг. Европехь дениг ца долуш хӀума дац и. ТӀаккха цхьа цель яц цуьнан, цхьа беран бесплатно хӀумаш ца луш. Цунна цхьа целаш хӀиттош, цо и целаш достичь йича, цунна поощренеш, цунна езарг е ца оьцуш. Иштта дац, цхьа подход йича дуй, аса беро хӀума лачкъийр яра аьлла ца хета суна. Шена оьшург шен яккха вариант хилча, деш а, кхидерг дина. Суна айда, и хапшуьлу яьккхинчул тӀаьхьа, цунна лаахь ца лаахь, ца лаахь. Цхьа дийша дӀаотто веза аьлла хета суна. Дара веркштадт и яьккхина. Дешар де хила дезаш дац, дешар де ахьа боху радикально хила дезаш ду. Эцу хӀуманца вообще забар шайта мегар долуш да дац. В нашем положении тем более. Цуьнан любой дешна цхьа диплом цунна хилча, цунна диплом хьаэцчул тӀаьхьа, уже цхьа проблема яц, чуьра ара кхоьссича, ваьлла, вехой, хьайн квартира лаца, иди, работай, аьлча, даьлла. Делахь, хуьлахь хиг ву цунах, ца хуьлахь, да ма дац. Компьютер вай дича дика дара. Цхьа а дина. И ца лачкъойту агӀо бича. Мне кажется, там 50% ара лелаш бу, накъостий бийцу, накъостий. Там тоже решает. Цунца накъостий хьаьжжина дуй, 50% цо лелош долу хӀума. И накъосташ тоже влияет, тоже, дац. Цхьа ледара накъостий хуьлий, цхьа вон лелаш, дӀаса. Это надо смотреть, контролировать, чтобы этого не было. Да, действительно, кхузахь чӀогӀа контроль ян еза цу хӀуманна дуй. Амма бо и хӀумаш лаьчна волу, и цхьа а шен кхо а церах дӀакхетахь, третий, четвёртый наг хьайнаг хир ву. ХӀун а дина дац, оцу дешар тӀехь дуй, компьютер, велосипед эцна, кроссовкаш эцна. ХӀун а дина, просто главное аьлла ца хаьа суна, сан кхетамехь берана день рождения бен бесплатно хӀума яла еза аьлла ца хета суна. КхидӀа йиг цуьнга шега хуьлий целаш хӀиттош, достигать дечу цунна йиш хир яц, туькан вон цхьа лачкъа ойла, кхузахь деша деш яккхалуш хилча, зачем не надо аьлла. Я знаю несколько случаев. Здесь выросли дети, баккхий хилла цунаш, кхузахь вуй лела дӀаболабелла иштта. Вроде там некоторые дипломы имели. Ради своих детей кху Венера дац, юрт ваха дӀавахара шен берг бераш эцна. Ушёл в село дац. Нидерёстеррайхе. Юрт ваха дӀавахара и накъост, бераш баьхна болуш. ХӀунда аьлча уже кхузахь уже вон лела болабеллера цуьнан кӀентий. ТӀаккха цига дӀа а вахана, уже зуда а балийна, цигахь нормально уже дац. Шай уже нормально уже Ӏаш бу-кх дац. Ради своих детей он уехал в село. Шиъ семья хилла цо, Вене дӀабахана иштта. Кхуза Европехь юрт бахьа уьш? Да, да, Европа. Вене Ӏаш бара, всю жизнь в Вене, дипломы получили там, дац. И ради своей шай семья, ши кӀентий баьхна долуш дуй. Он Нидерёстеррайхе юрт дуй, шай юрт. Цхьа юрт дӀабахара уьш, юртахь Ӏаш бу-кх уьш. И он женил всех, дац, потихоньку. И нормально живут сейчас, работают там. Со под городом Ӏаш ву ша, деш йолу, баьхкина вила. Под городом Ӏаш со ву, хӀинца со волу меттига, со гондахьа юххьа радиусе 3 километров цхьа а даже украинец зуьлен вац суна юххьа. Просто хӀун ду, хьо со волу меттиг яц, ша верг пенсионер ву хӀокху юккъахь. Ша йолу молодёжь город дӀаяхана, и кхузахь до того чистота, порядок, беран цхьаллиг цхьа наркоман, я цхьа сигарет, цхьа хӀума гуш доцуш. Цхьа чӀогӀа иштта аьлча, просто церан Самый простой хилла, Werkstatt диплом хилла. Цхьа диплом хилча, цхьа всё равно он сможет свою голову кормить, да, ши корта кхабалур бу цо. Дела, ша ипотека санна балам буй хьан образование, цхьа велла дӀаваллалц хӀора батта ахча лела дезаш. Образование хьан яц, хьо полноценный адам дац. Хьо кхоллавелла, полноценный дӀахӀоьттина адам дац хьо. Хьан цхьа ремесло, хьан цхьа профессия яц хьан. Да, конечно, дера дац. Примерно дац. Диплом хилча, ты можешь полностью всю, просто болх бича по диплому, дац. Милла диплом дара. Ты можешь всю жизнь будешь обеспечен, нормально жить, дац. А проблема чу ирукъ. А так, диплом хьан ца хилча, низкооплачиваемый, цхьа Scheißarbeit яц, иза хир ю всю жизнь. Йо. ХӀинца хьалха цхьа нохчиг Антон меттахь армехь служить деш ву и Мухьаммад бохуш. ХӀинца чӀогӀа хазахета суна цигахь волуш, цунна постоянно комментарийш язуш, лайкаш тӀеуш, цхьа массо а агӀор. ХӀинца ойла йо ас оцу хӀуманна дац, хӀинца, например, хӀокху со волчу гӀалахь, примерно, начальник полиции, я хьан кӀант валахь, я вукхун кӀант валахь, вайн нохчашна цхьа кӀант цигахь валахьара и. Уже как минимум оцу отделе ойла хийцалур яра, кхетий, нохчий преступникаш бац аьлла. Ша беш верш бац кхо шиш аьлла. ТӀаккха, примерно, армехь ву, эццахь ву, хӀокхахь ву аьлла, и вай имидж цӀанъеш, чӀогӀа йоккха поддержка ю аьлла хета суна. ХӀокхеран хьарам ду боху? Хьарам дина, чӀогӀа хьарам дина кхеран. Любой Ӏедалца долу хӀума дуй, цхьанна вай нормально цӀе хӀума дӀагӀур йолу, цхьа нормально а ма бахара, цхьа дика агӀо вай гойтур йолуш меттиг юй, и шаддаг хьарам дина хьуна цара. О, хьо цхьана, цхьа чёрной работе, цхьа обслуживающий персонале, вот цигахь, короче, шен ма-тов, хорбуш юхучигахь, цигахь, короче, шен луъург леладе, спорта, морта, короче. Иза спорт, цхьа жима хьалаволуш вац, сразу Ахмат Сила олий, дӀахӀотто на корточке. Иштта ша яг задавить дина, дӀаяьккхитина ю кхара. Именно хӀара вал балайгӀар буй, цара дина ду шуна иза. Ду именно оцу Ӏедал, хуьлу вай имидж хьалаэбо хӀумий, оцу беран хьекъал тӀе кхетар долу хӀума дуй, рисование лахь, пение лахь, кхидерг далахь, изий просто конкретный деграданчий боьха цӀе вай кхоллало агӀо яц, и цӀе вайна тӀера дӀа а яьккхина, иза деградацера арадолу агӀо буьтуш бац иза наха. Мел дегаза хуьлу хьо цхьана чу вахча, хьуна тӀе цхьа афганецана тӀе санна хьоьжучу хенахь мел дегаза хуьлу и. Да, со цхьа иштта оцу метте чу вахча, цхьа иштта дӀалийчаш, цхьа хӀуманаш, со я второй раз уже стараюсь не заходить туда, да. Уже явно я им показываю, что я вот не хочу к вам заходить, дуй. Уьш цхьа иштта докъу ас, дац. Пайда боцург хӀан леладо аш бохуш, суна иштта я доказываю им, дац. ДӀалийчаш, хьалийчаш, цхьа слишком иштта тамаш леладо-кх цара. Цхьа шайн, цхьа чу волу, цхьа движение юллу-кх, цхьа чу вахча, дац, цхьа. ДӀакъайлалелхаш, дац, цхьа хӀуманаш лелаш. Юллу. Да, да. Я следующий раз уже, да, стараюсь не заходить туда, и я прямо даже иногда говорю, да, вал, шу долчу цхьа чу ван, иза вот, да, я не хочу вам мешать, бохуш, да, цхьа. Шун чу вен саг да, чӀогӀа новкъа, новкъа шун вай, да, цхьа, забар еш санна дуй, цхьа. Нохчо, нохчий хӀуманаш чу туху ас, да, цхьа. Вай нохчий иштта ма дац, вай нохчий дона. Чу веш саг, чу ваьлла саг дона, зуда хаза йийла я дуьхьал яла еза хаза дона дац, хьан зуда. Хьан дуьйла марш догӀий дона, чу дуьйла Ӏан хӀумаш хаза дона дац, хьан йолуш йолу хӀума ван хӀоттийна дуй хаза. Шо, надо, суна ца нохчий зударий иштта хила безаш бакъ ца суна. ХӀинца чохь и Билал бохург уьш бу. Зударийша Къуръан чу хьахийна бу церан уггар гӀолехь дерг царна чохь Ӏаш ду боху. Ас дӀаязйина хьуна, хьайн зуда эцна больнице вахча, хьайн зудчуьнга хьажийта бу, хьан зуда лор еза хьуна аьлла язйина ас. И цхьа крайность чу боху. Иза а аьлла юха тоьхна со араваьккхича заблокировать йина. Цхьа хӀумаш дуьйцу дац хӀинца. Хьан ловзаргахь хьан йиш елахь, типа, хӀинца хьо хьан йиш сайца сакъера яийта реза волуш санна, со хьан йишица сакъера. Цхьа извращённый, цхьа хӀумаш дуьйцу дац, цхьа извращённый ойланаш яц уьш юьйцу. Пайда боцуш бала-кх, просто пайда боцуш валар ду-кх и дац, именно иштта къамел дар, пайда боцуш. Цхьа дац, показывать себя как вообще там пайда боцуш къамел хуьлу-кх цунах дац. Серьёзно да он. Серьёзно да он, цхьа шен къонах хеташ волу стаг ву, хӀуманаш дуьйцур дац. Чу веана хьаша, веза лаьрна а ву. Волчу хьан чу веаний иза, всё. Цунна гӀуллакх дан дезаш да а дац. Хаза чай мала деза, чай, кхидерг, хаза хьайн йолуш йолу хӀума охьахӀотту дац. Хьан уьйза ца луш. Уй. Кхетий? Иштта хилла вай цхьа а, со хӀокхалела боккха бал бу. Дера бу-кх хьалха хьеший бохучу хенахь даим нус дуьхьал йолуш Ӏадат дара вай. Дара, дера, нус дуьхьал йолура, хаза фусамна массо а дуьхьал бора, хаза бела а дой дац, шайн чохь дуьхьал йоккха траврик елахь дац, стаг чу веача дуй, не показывали, цу чохь траврик якъий ю. Хаза нормально дуьхьал бора, хаза буйса йоккхуш хуьлахь, хаза дан, цунна мачаш хаза чӀархо йила а йилий, хаза дан. Кечвой, хаза Ӏуьйранна, хаза иштта. Чисто, чётко, иштта хила дезаш ма ду нохчо, нохчо иза хила. Вай нохчо цӀена хӀума ма ду, хаза хӀума ма ду дац. Извращённый, цхьа тварь дуй цхьа. Хьала мел гӀазкхи вуй, цунна корта чуьра хӀуманаш ду-кх уьш. Цхьа мел гӀазкхи вац. Цхьа гӀазкхаш ду-кх и, мел вуй. Ма-дарра цхьа, оха дуьнен мел дара хьуна дагадогӀу доцуш, оха дуьнен цхьа буьйха хӀуманаш, и хӀуманаш хуьлу-кх гӀазкхачун хьадуьйцуш. Цхьа мел гӀазкхи вуй, цунна санна хӀуманаш хуьлу-кх вай дан. Хьуна дагадогӀу доцуш хӀуманаш дац, цхьа смешной хӀуманаш дац. Невозможно дац. Цо хӀун боху, вай дай бац, уьш денна бина юхабаьхкича, шаьш халхабийлина ца хилийта хӀуъа дийр дара цара боху. ХӀокхунна хӀара цига вахана веана волуш санна дац. Дала, халха, бакъдара дийр, суна халхавала хиъна дац всю жизнь. Халха волуш, стаг халха волуш хазахийтина суна. Сайна и ца хууш дуй цхьа. Всю жизнь я хотел, но не старался я. Ну, хотел я всю жизнь, да, халхавала. Халхавалар цхьа чӀогӀа, цхьа къонахчалла санна хӀума дара хьуна, хӀун дийца, халхавала хууш хилча. ЧӀогӀа хаза хӀума ма дара, хӀун дийца, это было красиво. Цхьа юкъе а ваьлла, цхьа палбича дуй, йоӀарий белар дац, тӀаккха иза чӀогӀа эхь лоруш дара. ЙоӀарий белабелча дац. Цхьа смешной клоун санна цхьа хьайх далийтича дуй. Серьёзно хила везаш вара дац, халхаваларна а цхьа. Цхьа дац, это должно было серьёзно пройти. Если какую-то ошибку ты сделаешь, тӀаккха дийар-сийар ты видишь, что йоӀарий хьох белаш дуй цхьа. Иштта леладеш дара-кх вай хӀума дац. Цхьа чечен бохуш ву, цхьа Чечня ю, чечен ву, цхьа канал ю-кх цунна, чохь цхьа пайда боцуш хӀума ю-кх. Цо чукхоьссина, чохь Махмуд Эсамбаев ву, вот этот трансгендер бохуш. Ойла е. Да ладно. Махмуд Эсамбаевс. Цхьа суна хилий. Москва. Махмуд Эсамбаевн юххе лелларш хилий. Нахана рицкъ даккхийтина ву хьуна. Трансгендер валахь. Хилий нахана рицкъ даккхийтина. Ветеран, хьан чу войла, хьан кху чохь вала? Жим дистхир ду вай, хьан чу вала? Маршо. И массо а хӀума, и вай къам дуьйкъуш долу хӀума, и дин ду. Эцу дин тӀехь и масийтта течени ю, эцу масийтта течени декъа а делла, вовшийн гайта ца мегаш, вовшашца къуьйсуш, вовшийн мостагӀий дӀахӀиттина-кх вай. И ду-кх вай массо а хӀуманна причина. Вай нохчалли тӀехь далахьара дерриге, вай цхьабарт хир бара, вай гӀарччал массо а меттехь дӀа пробивной хир дара, вай и так дац пробивной доцуш, но всё равно помехаш ю-кх вайн хӀокхо. Ахьа и алахь, вон дерг хьуна ца олуш хӀума а ца дуьту хӀара. Хьо жин ду, хӀунех дина шайтӀа ду, милех динарг ду, хьо Делах ваьлла. Делах ца ваьлла со, со Ӏарбой туьйранашех тешаш вац. Суна сайн хӀума деза, суна сайн нохчийн хӀума хазахета, суна сайн нохчийн гӀиллакхаш дукха деза. Суна ца деза Ӏарбошийн хӀуманаш, суна Ӏарбой ца беза. Хотя и олуш хаза дацахь, но ша дерг эр ду-кх ас, суна ца беза и нах. Суна уьш буьйха хета, суна уьш гуш бу хӀокхахь. Цара лелош дерг гуш ду суна. Вайца догӀуш дац и цара лелош долу хӀуманаш. ТӀаккха церан дин ца догӀу вайца. Суна и аьлла хета. Самый конченый хӀуманашкара дин хьаэцна-кх вай, самый дӀайолу хӀуманаш юй, цаьргара дин хьаэцна Ӏаш ду-кх вай. Вай герой вуьйцуш вац цхьа а, вай хӀуманаш дуьйцуш дац, церан хӀуманаш дуьйцуш, церан гӀиллакхаш дуьйцуш, церан мел долу хӀуманаш хестадеш дуй, цо и аьллера, цо и динера, иштта и меттахь и хиллера, вукхо и аьллера бохуш, и туьйранаш дуьйцуш. ХӀара вай молодёжь галъяьккхина-кх эцу наха. Дера яьккхина. Дела, со уже пенсионный, воккха саг ву со, за 60 ду сан. Сан кхуза, кху Австри ву со дона, кхузахь со мел ву дона, сан цхьа а проблема хилла яц, со никогда жамаӀат юкъе хилла вац. ТӀаккха цхьа шарӀий, цхьацца меттигаш Ӏиттаделла, шарӀий ван веза хьо, со шарӀий вогӀу вац. Аса шуца нохчаллий, вай нохчалла санна, нохчийн Ӏедалехь къастор ду вай олура аса. ШарӀ-марӀ сога ма дийцалаш, дац. Я всю жизнь знаю, шарӀ эцалуш ду. Её можно купить. Шариат можно купить. Вай цӀахь дара-кх иза, я видел. Я в своей жизни дуккха хӀуманаш гина суна. Эцна дуй шарӀ, шарӀ дона, шарӀ со эцна. ШарӀца къастор дац, шуна лууш тайпана вай къастор ду, но шарӀий дона, со ца вогӀу. Ницкъах, аш со шарӀий вур вац. Шуна лууш тайпана вай нохчийн Ӏедалехь къастор ду аьлла, иштта дӀадеза ю, иштта оцу тӀе лаьттина со. Кхин соца разборкаш ца йира цара, шарӀий со цига ваха а ца вогӀу. Я вур а вац, ну, дац. Сан бала бац шарӀаца. Любой хӀума тасаделча, нохчийн Ӏедалехь къастор ду вай. Кхин дӀа а девлла, шарӀий хӀуманаш суна ца оьшу. Иштта хилла сан тӀаккха. Не знаю. Сога цхьаммо а дона, любой сагаца хьан тӀевеъча, хьажий болх цо тӀелоций? Первый хьажий болх цо тӀелоцу-кх, тӀаккха ас сунна тӀелоцур ду. И ду-кх сан довод ду-кх и, мой довод. Хьайн суннат тӀелаца баха, шайна баца баха. ШарӀ ду. Именно хьажий болх бу. Хьажий де хьуна къематдийнахь уммати аьлла гӀоттур ву пайхамар, Делан салам хуьлда. Цунна юххе лаьтташ хьажий хир ву. Оцу хьажий именно контроль еш. Хьажий мурдаш буй, цӀена болу хьажий мурдаш, Дала тӀемаш а делла, гӀоьттина лелаш хир бу. Шайна безаш болу нах жоьжахатера хьалабохуш, ялсамане дӀакхоьхьуш. И хьажий болх тӀехь, хьажий болх бу иза. Оцу хьажий белха чохь дуьйцуш ду, суннат ду иза, суннат. И суннат тӀелоцуш вуй хьо, значит, ас шу суннаташ тӀелоцу. А и дош дац ахь баха, значит, аш дуьйцург дац дош. Иштта хьажий болх бу хьуна и дац. Хьажий болх чӀогӀа ма бу. Представить дой ахь? Малх тӀе а балийна, нах ботташ, кортош, хьенаш кхехкачу заман чохь Дала, Делан лаамца мурдаш дай хьуна, тӀемаш царний, тӀемаш гӀоьттина лелаш хир бу кхин а тӀе. Пайхамар юххе дӀа а хӀоьттина, вай хьажий хир ву. И хӀума цара тӀелаца дезаш ду-кх. Хьажий мурдаш массара а тӀе ховш ду и ас дӀадуьйцуш дерг, сайгара дуьйцуш дац ас. И хьажий болх бу. ХӀетте. Дуккха хӀуманаш ду цу юкъехь кхин. Иштта довод ди-кх сан тахана. Царна яле. Нагахь санна цара тӀелоцу-кх иштта и хӀуманаш, сан кхин а ду ала хьажий болх. Значит, ас цара бохург тӀелоцур ду-кх. Ну, ас бохург цара тӀелоцур ма дац никогда. Цо ма вай. Ас спорить дина цаьрца хилли хӀуманаш. Суна муха хета хаьа хьадисаш? Именно 200 лет дӀадаьлча, пайхамар велла 200 лет дӀадаьлча яздина ду бохуш, именно и импери яц, вай бусулба дерриг дуьне хьадаьккхина. И хайна юкъе. Шайн дуьнен мел тысячами хьадалош даьхни, короче, там, богатые, там, чӀогӀа обогатеть дина, йоккха импери ма хилий церан. Цу хенахь шайн мел долу догӀуна, шайн мел долу догӀуна и Ӏадаташ ди, шайн хӀуманаш чутоьхна-кх цара цу чу, чу яздина-кх цара. Кхийтий? И тахана хьан гучудаьлла и. Импери дӀаяьлла, хьадисы остались. И что ты с этим надо? ХӀун дийр ду цо? ХӀун дийр ду? Дальше что делать? И импери йолчу хенахь это было возможно, хӀуманаш ду уьш, кхийтий? Импери дӀаяьлла, церан Ӏадаташ дисна-кх. А тахана хӀун дийр ду вай? Суна ца, я не знаю, кто знает. Реально, иза лахахь ма яздара. Оцу ваххабисташа веана пайхамар и оцу хьажо вайна хилла пайхамар, вообще разный ши пайхамар ву-кх, вайна с детства вийцинарг и, хӀокхара бакъ ду аьлла хьадеанарг и. Хьажи чӀогӀа гӀиллакх долуш стаг хилла. Хьажис бегга хьажой вирдаш дац. Уважать де аьлла-кх Хьажис. Хьажи Дела болх чӀогӀа хилла цунна, но всё равно шега цхьа а ницкъ боцуш санна, и дегга вирдаш догӀуна, шай долуш санна тӀелацалаш. Барт хилалаш бохуш, иштта хьехамаш дина-кх цо. Кхийтий? Цундела вайна юкъе оьшуш бу, барт бу. Вовшийн къинхетам, къинхетам буй, и бу. Вовшийн къинхетам хила, къинхетаме хила деза вай. Къинхетам дӀаболий, дӀаделира вай даг. Вай къинхетаме вовшийн хилий, вай дика Ӏийр ду. Хьал хӀу е? Олуш ду-кх, хьал кадыровцаш ю тӀаьхьа эзаршкахь. И первый тӀом болабелча, иза милиционераш бац, всю жизнь милиционераш бара-кх. Хьуна юххе баьлла. Эцчи милиционер нохчий ма барий уьш. Цхьаьна вара-кх хьо, милиционераш бара, хьо а ву, дац. Вы вместе были, хӀана шайн нохчий бала ден. Иштта да хьуна и кадыровцаш, иш, кхиш, и цхьа боьха лелларш, кхин дукха хир бац царна юкъе. Вай вовшийн къинхетаме долуш, вай нохчий дойла ховш, вай Ӏахь, вай барт хир бу. Боьханаш шаьш юкъе дӀагӀур ю, Дала мукъалахь. Лаха волчо боху, цуьнга хатта боху, хьажа юххехь лаьтташ хир ву аьлла иза. Вайга баха ма боху, хьажо вийцинарг, аша вуьйцург разный шиъ ву ма боху вайга. Тхоьга вийцинарг цхьа пекъар вара, гай тӀе гӀайба а боьхкий, нахана ша меца вуй ца хаьа гӀерташ, ах шарахь цӀа бен гурчуьра пеш ца гур, Пеш чуьра къур ца бохуш яа хӀума ю. До ца хууш цхьана адаман, ца хууш копьё хьакхаелла бен адам лазийна а воцуш. Вара тхуна вийцинарг. Аша вуьйцург вообще разные личности, цӀе цхьаъ хилар доцург. Суна вовшах волу пайхамар, и саллаллаху Ӏалайхи ва саллам баьхча, эманаш дуьйцуш дацара. Цхьа пайхамар волий, хаза олура. Пайхамар дан хьуна, цхьа гӀийла мотт хилла цунна. Оцу метте, именно оцу метте вижина Ӏалаш хилла, цхьа зуда хилла цунна. ГӀийла, суьйжийца гӀийла ваьлла стаг ву иза. ТӀаккха шен лечу хенахь вир хилла цунна, иштта Ӏаса хилла цо лелош. ТӀаккха цо последний дина весет дан хьуна, и Ӏаса, и вирий, и Ӏаса дан хьуна, иштта цхьа юьрто тӀехваьлла дӀавоьдуш волу стаг вуй, бедуин. Цунна дӀа а лай, иштта дӀавахийталаш, цунна тӀаьхьа ца хьежаш, иштта цунна дӀалолаш сан вир а, и Ӏаса дӀалолаш. Шена тӀаьхьа цхьа хӀума ма диталаш, аьлла-кх цо. Кхийтий? Иштта миска дӀаваьлла стаг ву и тахана. Цхьа и хӀун ду аьлча, маьӀна хӀун ду цунна? И вир нагахь санна диссина далахьара, и Ӏаса йиссина елахьара, цхьа цунах цхьа божество йина, яра Ӏаса, яра цунна вир ду, дац. Чтоб этого не было, шен мел долу хӀума дӀасаделла цо, дӀадаьккхина цо, цхьа хӀума ца дисна цо. Видите? Иштта суна иштта дийцина иза. Цхьа зуда хилла цунна. Миска ваьлла стаг ву иза. Окхара дуьйцу, 11 зуда, хӀун аьлла дера, рабаш, о, дуьнен мел. Я этого не слышал, не знаю. ХӀара, и хӀун ю, и Хьажицахь, оцу чохь тӀулг на весу бу бохуш, иштта хезий хьуна? Ахь дийцахь дика хан йоцу тера ду. Хьуна дагадогӀий иштта дуьйцуш? Сан нанас иштта далура-кх соьга. Суна и дагадогӀу. На весу тӀулг бу. Делла хезна хьуна бала дийза. А хӀинца бац, ба ма бац чохь? Баций? Ведь бац. Первый и хьажи. ТӀаккха иштта и вайна и туьйранаш дуьйцуш, и вайна, и вай дайш, иштта Ӏехийна цара. ХӀинца санна интернет хӀума хила ма яц церан. ХӀинца, например, хьо любой точке мира валахь, хьо миччахь валахь дуьнен чохь, связе а валло, кхидик хьо любой хӀума хаьа дуьнен чохь хила. Царна и хоийла ма дац, хӀара олу-кх шайн варадеша лелош дерг хӀунда ца леладо аша олу. Вай варадешна хиъ ма дац и хӀуманаш, хӀинца гучудаьлла долу хӀуманаш дуй, вайна хӀинца гучудолуш долу хӀуманаш. Действительно, аша ма вуьту суна а хезна и пайхамар дуй, цхьа угол чу йолу, цхьа жима, цхьа дечка маьнга бу хаьа, цхьа маьнги бара суна гина, цхьа хьалха цхьа съёмкаш гина-кх суна, цхьа сурташ. ХӀара цунна хилла и ю бохуш дуй. Тек хӀокху хьадийцархьама, цхьа терминатор хилла шен, юьрташ хьа а йохуш, меттигаш завоевывать деш. Цхьаьна догӀуш дац вайна хьалха дийцинаргаш, хӀинца дийцинарш. Перец, хьуна дагадогӀий вай кегий долчу хенахь? Никогда вай Аллах ца алара-кх, Дела олуш дара-кх вай всю жизнь. Ниц максимум 20-30 лет назад болабелла-кх хӀорш и Аллах баха. Никогда Аллах ца алара-кх. Со дагадогӀу. Со жима волчу хенахь тхоьгахь цхьа цӀенош хьовхуш хьалхе хилара-кх вай цхьа, цӀенош хьахара-кх цхьа узораш еш, цхьа и дара-кх хьалха, 90-е, 80-е, конце 80-х годах иштта дара-кх и. Цхьа ши суьйли вара оха валийна болх бан. Цара дуьйцуш дагадогӀу суна, со жима волушехь, да, я помню. Единственный народ на Кавказе, кто не называет Аллах, это чеченцы бохуш. Цара дуьйцуш дагадогӀу суна. Действительно, вай Аллах ала ма ца алара, вай всю жизнь Дела, Дела, Дела бохуш ма Ӏийна вай. А хӀинца хӀара Аллах, Дела олу, вместе олу, короче, шайна ма ло. Шен бегӀа ма да, дӀа а волу кхара, дуй, бе яц. Суна 86-м году Къуръан деша Ӏамавелла со, дешна-кх ас, деша-деша чекхдаьккхина первый раз. ТӀаккха айса нохчийн меттала айса Ӏамийна ламаз, бисмилла, иштта аттахь, уже по-арабскому, иштта уже дӀанисдира-кх ас. ТӀаккха примерно Ӏуьйра ламаз деш, делкъа ламаз деш, примерно ас ниет пхьерз, фарз ца олура, пхьерз олура, пхьерз Ӏуьйра ламаз ши ракаӀат. Делан дуьхьа Далла Аллаху акбар. ТӀаккха Делан дуьхьа Далла Аллаху акбар хӀунда олу аьлла ас хаьттича. Иштта дега хаьттира ас, Далла, Аллаху акбар, иштта мо, дӀавала, дӀавала, эккхийра со, со дац. ТӀаккха и Аллахьий, и хӀуманаш уже хууш ма варий со, я знал это уже. ТӀаккха ас эвла юра ас иштта. Ас ният ду, Аллахь дуьхьа, Аллахьан хӀан ца олу аьлла, иштта хаттар дича, цхьа ву эккхийра со цо дац. Кхийтий? ТӀаккха и хӀуманаш вай всё равно осторожно, динна чӀогӀа осторожно лелайо дезаш ду и дац, суна иштта хета. ТӀаккха и суннаш, и цхьа оьхьаз белла дац уже. Смута. Это называется смута. Вайн юкъа и смута яьржиг йолуш хӀума ду и дац. Цундела вай чӀогӀа ларлуш хила деза, динний хӀуманаш дуьйцу наха лардала деза. Хьажий болу тӀелоцуш балахь, тӀелоцур бу ца лоцахь, со сайн хьажий белла тӀехь ву аьлча девлла. ТӀаккха цхьацца тобанаш яьлла вай цӀахь, вай цӀахь цхьа Ингушетия яьлла. Ла илаха иллаллах меттана цара хӀинца хӀун олу хьуна аьлча, Ла илаха иллаллах ма дий, в основном, зикр деш, ла илаха иллаллах, ла илаха иллаллах, дӀадолало-кх и. Ткъа цара хӀинца юкъа, цхьа тоба юкъа муха яьлла хьуна? Марша вогӀийла хьажий хьо олий, кхийтий? И ла илаха иллаллах дӀа а даьккхина. Иштта тобанаш юкъа яьлла вайна уже, представь, да? Цундела это смута. Смута ю и. И хир доцуш, и хӀума дуьйгӀна цхьа чӀогӀа осторожно лело дезаш ду иза. И хьадисаш дуьйцуш болу нах, хьажий болх чӀогӀа бу, и Ӏа тӀелоцахь, тӀаккха вай цхьа къамел дийр ду аьлча хьайна. Хьажий болх лелош болу нах, хьадисаш, и хӀуманаш цунах юхе дита йиш яц и хӀуманаш ду. Я абсолютно просто отношусь ко всем этим. Дела вузо, бакъ ду иза. Абсолютно да, вона. Цхьа да, бийца ца хийцу, цара хӀу ийцара дац. Значит, я знаю одно. Хьажий болх чӀогӀа бу, вай низам ду иза. И всё остальное мне барбир ду, дац. Цхьана дас суга цхьа иштта аьлла дац, хьо бусулба ве аьлла суна хьан тӀе веача, айса эр дерг суна хаьа. Со бусул, суна бусул къовсур ву со любойчуьнца. Бусулба хьан волу къовсур ву вайшиъ. Хьога хӀун ду, хьога хьадисаш ду, суга хьажий болх бу. И всё. Цу тӀе дӀахедар ду и хӀума. Хаьдда хила дезаш ду хӀума дац, ловза а ца деш. Хадо дезаш ду хӀума. Надо отрезать всё. Динна ловзарш дац. Ловзарш лело йиш яц, дин тӀе гӀолла ду и. Цхьана Ӏарбоша цхьа яздина дара бохуш. И хӀуманаш вайна оьшуш дац. Хьажий болх вирдаш дуй, шайн вирдаш ду, хӀунда лелийча девлла вай, ша-шайн вирдаш. Со хӀокху вирдехь ву, остальное я ничего не знаю аьлча девлла вай. Хадо дезаш ду хӀума дац, ловзарш а ца деш цаьрца цхьаьна. И нехан хӀума хьала а даьккхина, и нехан хӀуманаш даздеш дуьйцуш, и вайниг дӀа а теттина, лелар нийса дац аьлла хета суна. Шен хӀума хьала а даьккхина, шен дерг дуьйцуш, шен хӀума даздеш лелаш далахьара вай, вай нохчалле тӀе гӀерташ далахьара дерг дуй, и хӀуманаш ца юьйцуш дац, и цхьаммо аьлла, вукхо аьлла бохуш. ХӀетахь массо а и мел дуьйцуш долу, эцу аяташ массо а хӀума тӀехь долучу хенахь дерг хӀун ду? Он передал, он сказал. ХӀинца кхойкхуна точно, конкретно хаьаш хӀума дац, стопроцентно доказать далуш хӀума дац. Но они свято верят в это, аж до того, что согласны отказаться от своего родного, дуй, шайн хӀуманах дӀакъастар кийча бу-кх нах. Эр бу, доккха хӀума ду-кх. Шен хӀума иштта дӀа а теттина, и нехан хӀума хьала а даьккхина, и нехан хӀума даздеш лелар. Хьайн хӀума дазде, хьайх хаза гӀиллакхаш хьайнаш дийца, нехан декаш Ӏадна а дите. Те 12 миллионов дешнаш ма ду бохуш, вай хӀума а ма яц, вай нохчалла мушрикалла ма ю бохуш. Церан 20 миллион дешнаш далахь, уьш муха нах бу вайн гуш бу-кх хӀокху Европехь Ӏачарна, вайн нохчашка, вай вовшах бийца оьшуш бац-кх уьш. Уьш мел буьйгӀа хӀуманаш ю. Цхьа а мораль, цхьа а нравственность, цхьа а цхьа линияш хуьлу-кх, за которую ты не перейдёшь, цхьа честь, достоинство йолу тӀега дуй уьш, Хьан достоинство позволить ца до хьуна, эца хӀуманна дехьавала. Церан цхьа линия яц-кх церан. Церан шайн луург до-кх. Уьш мел боьха шай. Божий вовшех кхетча, вовшашна обанаш йоху цара. Суна лац, уггар дӀаяьлла хӀуманашкара дин хьаэцна-кх вай. Аса юха а олий. Дера эцна. Самый дӀаяьлла хӀуманашкара дин хьаэцна, и даздеш, и лакха а даьккхина. И вай хӀуманал деза ду бохуш дац? Хьо и, ахь и тӀе ца лаца, хьо нохчий вац бохуш дац? Хьуна и хӀуманаш юьйцуш Ӏаш бу хӀара нах. Дела. Подлинник яц хьуна, цара дуьйцу къамел. Цхьа кхайкхам бийр бара ас. Делахь, вежарий, ваххабисташ, массаьрга вай вежарий, нохчий. Вай просто къа долуш нах ду шуна вай. Просто вай цхьа барт хилийта. Делахь, тӀаьхьало яц шуна, ваххабизм яц, цунна тӀаьхьало яц шуна. ТӀаьхьеш, тӀепаза йогйолуш хӀума ду шуна иза, и ваххабизм. И Нохчийчу никогда ваххабизм дӀахӀоттар йолуш яц шуна, хир яц шуна. Цхьанна меттиг яц шуна дӀахӀоьттина. ДӀахӀоттийтар яц и ваххабизм цхьана метте. Вай цхьа барт хилла, иштта цхьа вежарий хилла. Вовшийн къинхетам, иштта вовшийн ларам болуш. Цабезам балахь а дуй, цхьа кӀеззиг ларам болуш, иштта дӀадахийта вай. Иштта потихоньку дӀанислур дара вай гӀуллакх, дац. Вовшийн къинхетам хила деза вай, да, валлахӀи. Цхьа воккха мел хуьлу дац, цхьа нохчий. Все равно цхьа нохчой къахийта-кх суна, дац. Вайна тӀекхаьчнарг доккха хӀума ду шуна. Вай санна натиске лаьтташ нах. Суна хила а ца хилла аьлла хета суна. Современный, дац, современный венца. ХӀинца оха сахьт. ЧӀогӀа натиск, чӀогӀа дуй, таӀийна лаьтташ ду-кх вай, къа ду-кх вай, дац. Цхьа барт хила вай. ТӀаьхьа дуьйцур ду вай. Динна а ду, цхьа къийса ма ло вай. ТӀаьхьалона яц шуна ваххабизм, тӀаьхьало. ТӀаьхье, абсолютно мичахь ца волуш, тӀаьхье яйна дӀаягйолуш хӀума ду шуна иза. ВаллахӀи, цхьа барт хила, цхьа хаза Ӏий вай, да. Кхетий, къийса ца луш. Иштта Ӏийча хаза хир дара, да. Дала барт цхьаъ бойла вай. Дала цхьаъ дойла вай. И ахь мел аьлларг, единственный вай хир долу хӀума хӀун дай, вай нохчалле тӀе доьрзий дерг, и ду-кх единственный вариант. Других вариантов суна хета-кх иштта, по крайней мере, я не вижу. Эцу динций вай декъа а делла, вайх гуш ду-кх вайн хӀун хила лаьтташ ду вай. Вовшийн гайча мегаш дац вай, вовшийн дай а даже реза ду вай, бух болу хӀума а дац цхьа а. Дуьйцуш дерг дуй конкретно, цхьа бух болуш дуй, цхьа стопроцентно доказать далуш хӀума а дац. Но из-за этого вовшех кортош даха, вовшашна буьйху хӀуманаш дийца, вовшашна нанна, дена хьежо, и буьйху мел долу хӀума а ду-кх вай эцу хӀуманна тӀехула дуй. Цо бу-кх вай барт бохуш, суна и аьлла хета. Единственный вай цхьа къам барт хилла, вай дӀахӀуттур долу хӀума, и нохчалла ду-кх. Всё. Кхин цхьанна хӀуманна вай барт бийр бу аьлла ца хета суна. И ваххабизм хуьлийла, и суфизм хуьлийла, не имеет значения. Это всё для меня одно и то же, никакой разницы нет. Нохчалла мунафикъалла ю. Нохчалла вай Коран, Камасутра йий Аллахьи. Цу тӀехь дӀа а нисделла, хаза наха царна эрна лишний нахаца герга ло ца туьйсуш, пайхамар санна ши ша а ялош. Хаза гӀарчӀ суннатехь чӀагӀделла. Хаза боьрша нах зударий чу а бахкина, куьйгаш лаьцна, хаза суьрма а хьокхуш, ара вовшийн дезаг валуш. Хаза пайхамар санна цунна чу ваьлча меттах ца волуш, воккханиг чу ваьлча хьала а ца гӀоттуш. Иштта нохчийн хӀумаш ца дуьйцуш. Иман, ислам, ихван, Иван чӀагӀвина гӀарчӀ бусалба дин тӀехь чӀагӀдала деза. Дуьнен тӀехь шарӀ дӀахӀоттор ду вай, иншаллахӀ. ТӀеме йолуш диванаш ю хьакхочуш езаш, интернет чохь хӀиттош болчарна. ХӀоран цхьацца диван елла, шен чохь хи а Ӏачча дӀаэхна дуьйцу муджахид. Уьш нохчалла иза цхьа. Всё равно цхьа дуьнен тӀера хӀума ду, и жахӀилий ю. Вай нохчалла дийца дуьйла, вай до дайша буй, жахӀилш. Уггар буянаш бац язычникаш. Цига гӀур ду юха, тӀаккха иззаш Аллах ву, уьш санна Аллах бала болу яц, а? Вечно дагор ду вай. ЖахӀилий тӀе ма догӀу вай. ХӀинца Ӏадаташ, гӀиллакхаш олий хьадуьйла. ТӀаккха иза шарӀо иштта ма дац, иштта, тхо Ӏадаташ, тӀаккха иза Ӏадаташах Дела ву-кх вай. Вай ма атта вай. Фатхьас муха элира иштта? Фатхьас объяснить ма дира. Иштта пайхамаран суннатехь и вара шуна хаза дайша йоӀ аьлла, хаза бисмиллахӀ. Хаза нормально нохчашна юкъахь а еана. Суьйлий яхкаелла. Нохчашна, нохчийн маттахь. ХӀара дермо йийцина. Юха дӀа а яхана, шен пенси а яхана, короче, цигахь цӀахь елла паргӀат. Султан Мирзаев 10 шарахь нохчашна муфтият куьйгалхо Путин вуй, АллахӀ, бакъ волу АллахӀо дӀахӀоттийна. Цо 10 шарахь нохчашна массо маьждигехь хьехамаш, уьш дӀасабохуьйтуш, хаза кехат тӀехь базбеш, АллахӀо и боху ала кхаьрга бохуш. Юха, я дагестанец, я вернулся к себе домой, олий, цӀа воьдина. Салахь Межиеван цӀа воьду хан ма вац, хӀинца тӀекхаьчча. Как раз хӀума шовш тухуш хӀара вуй. Цхьа хӀума ду, ненчуьнга дӀабоху шуна, ягӀа шайн луъучу гӀур ю шу проституткаш. Шу хӀинца миччахь ялахь хьа а ялийна вай. Аша тхо къаман хӀара хӀума коьрта чу ма доьллий, именно аша. Вай шу, иншаллахӀ рахьман, хӀокху дуьнен тӀехь миччахь а хьа а лехьош, иза баган кӀел бетташ мийра а болуш, хӀунда аьлча аша нах байитан, хӀорда тӀехь наручникаш тухуш, посольстваш яийна хаза пачхьалкхашкахь. Хьайоьхур ю хаза цивилизованным методом. Хьажал, хӀокху мудако тхо нах байитан тысячами кӀентий. ХӀара фашистский идеология через Ивана. Догара Ихван волчу вуьйцу, хӀокхара Иван волчу вуьйцу. Коллегия ФСБ чохь хиъна Ӏаш, цара хӀун боху хьожуш ю, дӀахьохке, хьажа цӀа а воьдий, цара хӀун боху хьожуш. Это как нужно вот это дерьмо втирать чеченскому народу. Такие наиб, наиб. Муха йо, иштта Ӏама а беш. Шу дуьтур дац. ХӀара дин дуьйцуш лелларг вуй, тахана а тхо дайа деза бохуш, иштта призываш еш. Тхо кӀентий тхуна дуьхьал бохуш, тхо кӀентий тхуна цхьа АллахӀан луьйш буй, цхьа пайхамаре дан а доцуш долу педофили хӀун сий хир ду? Бераца юьйш йолу хьакхий хӀун сий ду? Хьакха грёбаный, шен улле накъост бераца юьйш хила йолу. Нехан нах буьйсан бийшан болуш байа магийна. Церан зударий насила, церан секс-наложница, шен секс-наложница хилла пайхамаре. Лайш бохуш, продажа рабов, барыги грёбаный. Главаш хьовсийша Сахьихь Бухари, Муслим чохь, шуна еша хаьа. Шуна еша ца хаьа, чохь массо а матте йоккхуш дӀайоьшу шуна и дерьмо. Шу юьтур яц шуна. Шу хӀокху Европехь долу проституткаш дуй, тхо къоман цӀарах лелаш долу. ГӀункий, суьйлий, татарш, маншуш, шу проституткаш. Цигонаш, Тумсо санна, например, цигон ма яра. Паспорт даккха еш вара-кх цигон. Украине вахана. ХӀокхеран йоккха план яра шуна вайна. Хаза нехан санна яккхий планаш яра шуна. Украине охьа а хойшина, хьадуьйла тхо хӀокхахь ду, шу хӀун деш ду, Европе хойшина жихад ду. Вай хӀинца кадыровцаший, гӀазкхий бойур бу бохуш, чучча хьоьхкуш, вай дайа онда планаш яра шуна, кхин просто неръяьлла-кх, кхеран дини, кхеран АллахӀи, кхеран пайхамаран майра гучуяьлла лайта бийца санна. ХӀара хӀун дуй? Шу ду каш бохам болу, тхо уггар тоьлла болу дайш бац, шу церан сий тӀе кхийдуьйлалера шу пидораш. Цундела шу хьакхоьттуш хӀинца. ХӀинца шайга АллахӀиг орца дехиш, хьайола алийна шайн АллахӀиг, шен трон царна ой вас ала. Я до Лубянка тхов тӀехь собар дира, цу тӀе охьа юш шуна ора треть ночи. Указание дӀасаелла. Вай дӀакхоьттуш. ДӀайса хьийзар ву, да, лицемерие, да, что кто первый моргнёт бохуш, вовшийн бага а хьоьжуш, шайн ма луъу. Ну, шу, цхьа никчёмный существование яц, я таг хила дӀа а ца йоьдуш, я елла дӀа а ца йолуш, иштта цхьа опущенный хила дӀаер ю хьан. Со ма лелар вац иштта, ас лицемерить я сайчаьрца ца до, я нехачаьрца, я дийр а дац, ас дӀа а аьлла. Суна Халид, цхьа хаттар дайта хьайга. И ахьа треть ночи боху, это вообще нестыковка ма ю. Треть ночи хӀокхахь вайна хиларх, вот дуьне горга долуш, кхечахь де ма ду, тӀаккха эццахь ночь хила а ма ца хуьлу. Ну, хьуний, суний и горга дуй хиларх. И муха совпадаться, муха сочетаться хуьлу церан? И тӀаман ойла ца йо церан? Хьо ца кхета, сура, массо а дара те, везан Дела. Сура Аль-Калам чохь АллахӀо пайхамаре шича балабол яцахь, цунна тафсир ду чу чохь. АллахӀо пайхамаре шича вой иштта толкование ю цунна. ЧӀеран букъ тӀехь ду боху дуьне. Распросрать дина цо. Он распросрал на спине огромной рыбы Нун. И Нун бу Даьвел бисаг до, египетский. И церан чуьра божество ю лачкъийна. Таг хилла иштта, кардине лаьцна, голлел цу чохь лаьтташ волуш божество. ХӀокхара и лачкъа а вина, тоьхна вахана хӀокхунах чӀара бина Нуннах. Цунна кара горга а доцуш, шера дуьне охьадиллина. Это, шайга лачкъийна ю хӀокху дуьне. Любая империя крадёт у других, которые они завоёвывают. Тахана шайла церан хӀумаш язбинарш, Ӏарбошна язде ца, тахана хьоштагӀа йоцуш лелаш бу. Пайхамар 63 шарахь цхьа хьоштагӀа, цхьа гӀу ца яьккхина. Нехан гӀунаш хьайогӀуш, тӀелеташ нах бойуш, хетий, Аллахо хьаелли вайна хӀара бохуш. Аллахо ни хрена ца елла. Я луш яц шена а 20% еш Ӏаш ву важа. Дера ву-кх, помогите Аллаху, и Аллах непременно поможет укрепить вам ваши стопы бохуш. И хӀун къамел ю? Со-м ца веш, гӀо доьхуш волу Делах, со веш вац, со сайна а гӀо дийр дара те бохуш. ХӀара вара хьуна нисса аса гӀо даза виснарг. Нисса домовой книжки тӀе вазвелла виснарг, хӀара вара хьуна нисса. Ма гӀад амале, хӀу, серьёзно дийца хӀума ма дац кхузахь. Вела ца велахь. Вообще серьёзно цхьа хӀума дац, цхьа аят, цхьа хьадис. Кега мел йо, дерьмо. Хьожан улле ца волуш. Вай дайша вайн тӀедиллина кхочуш вай динера тохар дӀа юьстах теттина хила еза. ХӀунда аьлча кегачу хьожа йолуш долу хӀума хьема де олуш дара, дӀа юьстах даккха. Кегачу хьожа йолуш долу хӀума. Кица ду и. Хьема де. Нехан дино уьш лахь воссина. Шен лар тӀера дӀаваьлларг бердах. Нохчи хьадисаш цхьа жимма цига юха хьовсур дуй вай? Нохчи кица. Халифа, микрофон хьелаш. Бехк ма билаш. Цхьанахь йита, цхьанахь. Цхьа хӀума хаттийта юха хьайга. Хьажа, агӀе пророкаш берг жуьгти бу. А на самом-то деле аш жуьгти гайча мегаш бац аш. Иза мукъа вагӀе. Ва жуьгташна зуда хьоькхуш Аллахе аяташ ду Къуръан чохь. Зуда хьоькхуш ву кхезан. И цхьа Мухаммед воцург берг жуьгти бу кхара. Например, Авраам, Ибрахим ву, Моисей, Муса ву, Якуб, хӀун дегӀ динарг ву, мила вара и цхьа. Цунна дерг цӀераш дага ца ю. Нохь, ну, хӀокхара Нохьа тӀехь ю, ас тӀаккха аьлча латта гӀерта, вай жуьгти ду бохуш вай. И боху къамел ду хьан. Вай собар де, придуркаш, Нохь сказочный персонаж вообще, и пайхамар хилла цхьа а исторический бу бац, туьйра хӀу ю хаьа шуна, греб, шу коьртан дика ма бац цара нах, но ас царна бехк ца буьллу, сан 700 тысяч оправдание ю сайн нохчашна. ХӀунда аьлча школаш массо а тӀе тоьхна, тоьхна, ата, ата. Быдло хьалакхиъна цхьа ши поколение. Ну, кхидӀа вай цу тӀехь догӀа ма вайна тахана еша а язъян ма хаьа масийтта матта. Мел долу къам ма ду, дуьне мел ду даьржина лелаш. ХӀокху дуьнен тӀехь мел болу мотт ма хаьа нохчашна. Шу мила Ӏехо гӀерта? Хьажа хӀинца, ладно, бехк ца билла боху ахь. Но и хӀумаш хьалха совнах а хиъна дац уьш. Но когда это всё говорится, массо а гойтуш ду и яздина хьан уьш интернет чу ваьлла любойниг. Например, ахь хӀинца любой номер аьлча, со оцу интернет чу ваьлла хьажийша ма ю сан, хьалха и возможность хилла яц кхин. Ткъа и ша дерг хӀума гинчул тӀаьхьа оцу чохь иза, и всё равно и оправдывать деш волу таг. Иза уже, иза уже таг вац. И таггам шена цхьа хир хир, шена хир, ну, нохчи ма вац. Нохчичунна-м яц цу тӀехӀотта бакъо. ХӀунда аьлча и нохчи вац цул тӀаьхьа. Даже и къамел дац цу тӀехӀуттуш, и цхьаьна хезий любой къоман. ХӀара уже нохчи яц, цунна дӀаяккхар вообще шайн дайша хӀуманна тӀе, цунна дашах ма теша ду-кх цара, хӀунда аьлча вай дайша иштта ма ца хилла. ХьастагӀа чу веана цхьаъ Ӏуьйранна, со иза балла тӀе дӀавахана эцаш шего. Чу вогӀучу хенахь, 4-гӀа сура, 24-гӀа цӀа аят дац, нехан зударий насиловать бан магадеш. И цӀанда веана вара, и цунах кхин гӀуллакх ца хуьлу, дӀавоьдучун хӀун боху хьан? Шу нохчий дайша хилла-кх, юбка а ваьхьа, цӀеран тӀе оллелаш лелаш боху, представь де. Просто ойла ю хьоьжуш. ТӀаккха уьш. Не, ас сайн мотт хьабоккхуьйтур бара-кх и сайн дайшна ца ала. Делан дахьа боккхуьйтур бара-кх, любой морзахца, дигца, хьайн лаахь трос тесна, цхьана озина, хьайн луучун цхьа аса-м эр дацара и сайн дайшна. Цунна эхь ду-кх и, цунна дайша иштта хилча. Бу и ва ма вац, и нохчи, и ду-кх и то, что подчеркивает, шен дӀабуьйшуш боцуш, шен дайшна ала хӀума лоьхуш, догӀу цхьа книгаш кегош. Нохчи мотт буьйцу юьйлале, хӀа, и ма йий хӀара суьйле яц, яхкелла. Царна вай бӀаьрг хьадаккха ца деза нах. Цара вай Ӏеха сена чухула деш ду, хӀара дерьмо яц хӀара Аллахе. Кху чухула Ӏеха а дина, вай лица а дина, вайна тӀехь ездить деш бу и нах вайх беш боцуш. Ӏалий ма лахийшина вай йиний цу нохчашах бохуш. Ассаламу Ӏалайкум, ахи. ДӀаехьла Дела тӀе, ахи, и хӀу къамел, ахи. Кефир. Шу и кличкаш вообще вешаш ма вац? Аллахо чӀогӀа даьхна, уважать деш хилла аьлла довод ди-кх сан жуьгтий. Тахана даьхна хьадисехь ду. ДӀавохуш Ӏумар хилла царах цхьаъ жуьгтий, оцу жуьгтаца къамел дан. Къамел дича, къамел дина цо, и дӀо, и ламазийн тӀаьхьа ца вита, цу жуьгтийца къамел деш. Малх сацийна боху дац Дала. И хан тӀе ца кхачийта дуй, иза жуьгтийца къамел дина валлалц ду. ТӀаккха чӀогӀа уважение яц да Аллахо жуьгташна еш ерг. Малх сацийна. ХӀа, тӀаьхьа хезар ву, вистхуьлу, вистхуьлу. Малх сацабеш, жуьгтий баьхна долуш, малх дона, дӀабоьдуш болу малх сацийна боху Аллахо. ТӀаккха йоккха уважение яц жуьгташна. Чохь Аллах царна хьестош, аьлча ду-кх, прям зуда хьоькхуш ву-кх иза, хӀокхара до кефиран хьалха охьахевшича муха хьоькху. Ца гиний? Что это? 2,5% просто джизья будет, ну, налогов от всех освобождён. ЧӀогӀа хаза Ӏийр ву хьуна шарӀ долча кефиран. Зуда жӀаьла хьуна, соьга боху нохчийн маттахь ламаз. Хьоьгара яри по полной яккхеш, по полной тӀевогӀуш вара хьо боху соьга. Ламаз оха Германехь ву хьо боьрша таг яла хьайвала соьгара джизья яккха. Хьайвала? Яккха соьгара джизья, со кефир ву хьуна, со хьан бусалба дин тӀера дӀаделла ву хьуна, хьан Аллахьан тӀера, хьуна тӀера, хьан пайхамар педофилан тӀера, хьо таг боьрша яла хьайвала соьгара джизья яккха. Хьо хӀун деш ю финский харчиш юуш, кефирский? Проститутка хьо ма дара долу. Это, кефиран цӀоган кӀел мотт хьоькху аша украинцан, любойчун, шу нохчашна ма чӀогӀа кӀентий хилла шу. Хьан вола хьай до, Коран Камасутра йохуш, по Корану джизья яккха волахь. Ас детта хьакхе Коран цхьана метте доьлла дӀахоьцур ву. Нохчо хьеро гӀерташ таг яц вообще. Цо Милашин дӀа тӀехеца, дӀаделла, а тӀе дӀавоь. Цхьа зелёнка хьаькхаги. Яр цхьа иштта, цхьа кино чу иштта санна, цхьа умедлённо иштта, цхьа тӀеэда иштта, цхьа вайуш санна иштта, под музыку, короче. Геноцидить еш Кадыровс. Да, Путин всех шай-шай стойло йолуш ма бу, массо а дац Путин. Милашин тоже хьайн стойло тӀе дӀа ма яла аьлла, иштта, это был такой, дац, знак. Кхетий? Алла вуй, цхьа ярх цхьа, цхьа зуда хӀу яр цуьнан фамилия? Собчак йоӀ. Нохчийчуьра еача хьан дац цхьа. Президент хоржуш цига йиънера. Тоже дац, Кадыровца дуьхьал бевлла цхьа вода, човхийра дац. Тоже да, он Путин дал понять, что хьайн стойло йий, хьайн хьойди тӀе дӀа а оттий, латта бан массаьрга дац. Все стоят. Шай-шай стойло йолуш ву массо а. Шен самовнушение хӀунда кхузахь иштта моьттуш? КхидӀа нохчий юкъахь иштта моьттуш. Цхьа толпа нохчий иштта хиларх, кхидӀа берш иштта ма бац. Цхьаъ ву шу безбожникаш ду бохуш яздеш. Хьала а вара тхох безбожникаш дехьа вола. Хьо гӀуй хьажита, тхона дика ду. Со хуьлуьйту вай. Со хуьлуьйту вай, хьуна лаьна, укхе дагахь дерг дити. Ас тӀелоцу, со безбожник ву, хьан вола божник вен со. Хьо со кхера а вина, шайн Аллах бо мудак тӀелаца гӀерташ вац со. ХӀара хьажа, вы плохо закончите бохуш, шекар Милашина мец те еза. Какие вы злые, Хаснабулла. ХӀу яздина цара вайга? Дера яздинера, представь, кафирский, госдепартаментовский, жуьгтий, Кавказ.Реалии яц. Цу чу яздича дӀаяьккхира пал, короче, нах Ӏеха а ца беш, Джамбулатовара, ша ваг Европе вовшах тоьхна, объединить веш ву бохуш, и фейкаш. Ма Ӏеха беа нах аьлла яздича чу, какие же вы злые, хасбуналлах. Безбожник вац со, со Делах тешаш ву, но арабский Аллахах со тешаш вац. ХӀинца хьуна мичахь ву ма ца хаьа, цунна цӀе хӀун ю ца хаьа, хьуна цо хӀун боху а ца тӀаккха. Хьо иштта. Вендетта, со бала бац. ХӀан, ахь цунна цӀе хӀун ю ала деза, и мичахь Ӏаш ву ала деза, елахь телефон номер, Коран, Камасутра а цо яийтина, иштта хьо ма еза кхарна дӀагайта хьо, вуьшта тӀе ца лоцу кхара хьайнаг. А шайнаг хьуна везахь а ца везахь, меркӀал Ӏуьттуш, беда хьожан улле волуш воцуш ву. И шайнаг меркӀал Ӏуьттуш, шайнаг шаьш дойур ду шу. Собар де. ХӀара шу? Ма дай, дайар дика ца дуьйцу. Наха ца дойу, и тӀе дӀайовла. Наха дӀабошур бу. Йо, йовла. Хьалха со жима волуш, хӀума баккхий нах дуьйцуш хезира суна. Дов лелош, постоянно цхьа майра нах, цхьа дов лелош нах буй, церан хӀу гӀаьдда а волуш. Кхетий? Иштта цхьа гӀуллакх хилла-кх цхьа Ӏовдал нах. Постоянно дов лелош хилла церан, хӀу хаьдда-кх церан, дуй? ДӀабевлла-кх. ХӀокхеран хедар ду-кх хӀинца. ХӀорш Ӏа ма ца Ӏа шайн цӀоган тӀехь. Европе баьхкича а ца Ӏа, шайн цӀахь болуш а ца Ӏа, цхьа хӀума дӀахӀотто гӀерташ. ЦӀа хӀо дуьнен тӀехь хилла а йоцуш йолу хӀума яц. И представь де, пайхамар волу заман чохь ца хилла долу шарӀ хӀотто гӀерташ бу. Хьан ерзийша, пайхамар шен кафег лелийна дӀайогӀун буй хьакъ ю. Цхьа а шариӀат ца ло пайхамар йолчу. Хьажа, хаттар дара сан, и жилет, и чӀогӀа наг ю иза цхьа. Биг чӀогӀа ю, ворхӀ лези дерг мел чӀогӀа ю, хьан? Юха-юха хьаяккха хилла. Юха-юха хьаяккха. Сразу тӀех-тӀехула цхьа ши-кхоъ. Суна а хетара, суна и бик мажа нисваш дика хетара. Но и жилет, цӀа вахьа, кхин хьаяккха ца еш, дӀабохуш со. И лезвеш сийнах дина де тӀехь цунна, интересно. Сталь ду-кх. Цхьа сталь ду-кх дон, буровой, долото олу цунна, долот. Цхьа эггара чӀогӀа долу сталь. Цунах дина хир ду уьш. Болат, болат. Болат олу, долото олу, долот олу гӀазкхаша. Цхьа алла бурит деш, буьхьа йолуш, цхьа хӀума ю-кх дон, долот олу цунах. Покрытие юьйцу и до, буру тухучу хӀинца бухьа покрытие йоккху, чӀогӀа деза. Долото олу са. Суна, наоборот, цхьа бик яра-кх вай, цӀахь хуьлура-кх уьш, цхьа лезви бен доцуш. Наоборот, цхьа можно кӀел хуьлу, Ибрахим. Да, да, цхьа кӀел иза ца леташ, цхьа нормально. Цхьа алюминиевый хӀума йолуш юьйцу хьалха? Да, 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 и тугӀа хьайоккхура цу тӀера, хьайоккху, тӀаккха законно хуьлура. Важа цхьа чух-чух лезви деш, наоборот, дика дац ца хуьлуш. Цундела и важа бик, и кху чохь иза лелош хилча, дика вахар дацара те, хьалхара эчиг дӀа а йоккхуш. Нева бохуш дац, Ӏаржа долуш лезви деш. Иза куьг тӀе волу дӀасаьхкаш дац, ира лур-кх и дац. Шох, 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 куьг волу дӀасаьхкаш, тӀаххуьлу. Юха дан мел чӀогӀа дика дӀайошу суна. Нева. Да, дика йошу, вай. Не, Ибрахим, вай уже иза ма ю, сленг ма ю вай. Жилет лучше для мусликов нет, уже ши фирме название тӀе а тухуш. ХӀинца дӀабохуш хан ма йикхе тӀекхочуш, Ибре. ХӀинца кхузахь любойчара Европе, цӀахь фирманаш хьаелар волий, лезвеш дохуш, хӀорш дӀабаша буьйлабелча, цӀа юха ма ца болу доху, чӀогӀа кхералой. Хьал некъа тӀе дӀабош лелар боху, хӀинца хьайн шин бӀаьргана гур ду хьуна. Макаронный фабрикаш дӀакъовла еза тӀаккха. Мажеги вацар Ӏамилари, хӀолара вай зохкий олуш, цхьа ши вара кху ши комик. Дала гечдойла, цхьаъ велла, и важа цхьаъ волуш ву-кх лекханиг. Цаьрдиг догӀуш хӀуна, ма цхьа лезвеш царна, цхьа декхар де, ма да, ма да, кхузахь мажа йолуш стаг вац бохуш. Цара приход тухуш ма вара уьш? Ваххабисташа приход тухуш ма бара уьш? Дагаваш. Хас, хьай цу хенахь, прикинь, цхьа оплата хӀума а йоцучу хенахь. И видеош йохуш, нехан самукъадоккхуш. И ваххабисташах приход тухуш дуьйцуш дарий хаьий хьуна цара, иштта приход ма тухура наха. Лезаш ма да бохург дара, ваххабисташ баьржина бохург дара церан. Дара де. Афганцани къийсалуш вара пансионе. Цхьана Во, до. Йо, къийсалуш вара и дац, иштта афганец. Дела вазло доху, хьийза дешам. Йо, цо олура афганциг дац, телевизор выкидывайте, лезвие выкидывайте. А маленькие девочки нет, олура цо дац. Кегий бераш. Кегий бераш леладо аша. Массо а дӀакхуссуш ду шу, дац. Цхьа Ӏоттар йойла цо, Ӏоттар шеш волура цо, дац, афганцан. Кегий бераш дон, лелош, чӀогӀа, а маленькие дети нет, олура цо, дац. Массо а дӀакхуссуш. Бехк ма биллиш, вай безбожникаш ду боху, наоборот, вай безбожникаш дацахь, и ша ца хуьлу безбожник. Церан понятие. Фулайж вац цо ала ма элира, иштта такфираш деш волу стаг вуй. Вай Дела ша дин чуьра араваьлла ву эр цо, именно, харц бахьана, такфираш деш волу. Безбожник. Ма Дела, ас бух балош доккхана такфир бакъдерг дича. Аса ялх аят пайхамар хьадис дала доккхана шу бусалба яц аьлла, иштта бусалба махкахь йоцуш, хӀокху юьйлалла лелаш, хаза элаш яц, нах буьйр бу шаьш бохуш. Цхьа цӀог дойуш. Короче, ахь далина аяташ, хьадисаш ца оьшу, ва собар де, ас далича, хьа далича, чохь дац уьш, ахь ма дийр. Еша хӀума долуш яц, цо еша волу хӀума да. Буьйхал чохь ерг дӀалачкъадо цара чӀогӀа. И Ибн Касир первый лаьтташ хила везаш берш бац, Ибн Касир Абу Адель ма ву, по сути, цу тафсираш дуй, аяташ, уггар чӀогӀа толковать деш уьш хӀума бу. ХӀокхара охьа а ваьлла, татар, ФСБшник вазина первый, Эльмир Кулиев. Ас хӀун йо цунах? Эльмир Кулиев Ӏарбо ву, цунна хаьа цу тӀехь хӀун ду. Просто перевод еш ма ву и. Просто перевод. Но вукхара цунна полностью хьа а доьллуш, чу гӀортар охьабиллина бух ма буй. ХӀара хӀокхахь ма ца боху, хӀокхахь ма ца вабар де, хӀара ма ву уггар чӀогӀаниг. Вообще хьокхуш дац шайга дӀадуьйцург. Представь, лингвист вац, иза двоечник вац, цо галваьлла боху шайна, мел приход хуьлий. И сунна боху, и дош да, ю обратно дешча. Цунах хӀун хуьлура? Ну, си. Сунна боху. Дера хӀура сан уггар любимый толкователь Анас. Передатчик мой любимый. Бисмилла. Цхьа скрытый смысл йолуш. ЧӀогӀа ю, чӀогӀа ю. Посол ши цӀе волу хан, Ӏур вай бу делли, представь, де ши посол муха вотур нах болчу. Шайиг юкъ приход. Шайиг бу делли Ӏур вай цӀе тиллина шин посол, пайхамар ши посол. И цхьа Василь бохуш верг мила вара те? Ибн Василь ву-кх, глава достоинства родословной пророка чохь ву-кх. Ибн Василия сказал, и суна первый генчена, блин, со просто вел охьа ма ваш, так, свой Василий хьакхаьчча хьуна хӀокху. Да, первая глава ю шуна, глава достоинства родословной пророка чохь хьадис ду-кх, и прямо глава название хӀу ю хаьий? О том, что о родословной пророка и о том, как его до его пророчества приветствовал камень. АллахӀ хиларх мохь бетташ иза. Ӏарш тӀулг ма буй АллахӀ. Хьало, мага, музаммам, хьало, бохуш, мохь биттина-кх пхи де хьо хьайн пайхамар хилла. ХӀокху цу хенахь ала дезаш хилла нахе, соьга мохь бетта тӀулг пещери чу, со тӀе а тӀой дац бохуш. Цхьанне хезаш дац и кхин. Представь, дийнца ас боху, со дӀавоьдуш лаьтташ, улле накъостий. ХӀинца до машен соьга йистхиларе хаьа, хӀун бара цо? Цхьа жима нормально детта дотта бара суна чу. Иза ду-кх. Цхьа а бух бац бала. Хьо ца теша, хьо буьйху хӀума ю бала, юха лаьцна. Хьо теша, цхьа вообще еш бай хӀума. Хьо теша вац, калин валчу чекхваккха веза бара хьо. Ша вечна калин вал хьешур ву бара хьо. Туьйра ду-кх шадерг. Ну, просто суна новкъа дерг хӀун ду? Тата вот, термин хьекъалш доцуш, нохчи ма ву вай шорта. Бист ца хуьлуш Ӏаш бу-кх. Моя хата с краю, ничего не знаю, бохуш. Ва эхь ма ду, хӀинца и доьзалш хьалакхуьуш болу. Шайн чуьра цхьа доьзалхо Ӏехаво хьажийша. 10 шаре, 15 шаре ваьлла доьзалхо вац. Иццу шайн карахь ма ду хьо дуьнен мел ду. Ахь аьлла, мила шо хьажа хьажа. Дехьа ма бала болу йора тхо да бохуш лелар ма бу уьш. Тахана дӀакхойчу вай, тахана адам Ӏеха ца да, коьрта чу цхьа дирмо йоьллина, уьш лелаш бу цхьа замкнутый болуш. Ну, уьш сам ца баьхча ма ца болу, вай ма бу уьш. А хӀокхара уьш сам баха вай гӀоьртина аьлла, вай дайа деза боху. Ма дайа боху вай, ма дайа, чӀогӀа деза ца дуьйцу дайар. Наха дукха ца дойуьйту, нахана кӀорда до. Украинехь дерг кхидӀа дицделира суна и мысль. Иштта синхронно дӀабуьйлало уьш хӀума дийца. Дуьххьала Закаев волавелира. Мораторий дӀайоккхуьйтур ю ша Европера нохчий Украине тӀом бан богӀу мегаш аьлла. Суна хӀинца санна дагадо, и видео кара ца еш хӀурда де ваьлла со. ИбрахӀим, хьоьгахь хила мегаш ю хьуна. ТӀаккха Ламаев охьахиира. Ходорковский лом дац и. Если границы откроют, я первым всё бросаю и еду туда. Меня тут ничего не держит. Нас тут тогда поедут 20-30 тысяч. Это, ах, ну, коьрта чу дуьллуш ма дай. Польшехь суна вевзаш волу кӀант. Цига вогӀу вала шаьшта. Хьо моццуш. Ас боху, ахь хӀун юьйцу иза боху. Хьо Дела вазлур ца войтар ву, хьан доьзал, хьуна цигахь цхьаъ хила, доьзал бац хьан буш бац. Кхин тӀол тӀе кӀант а вац хьан бац, ший и йоӀ, йоӀ, хьан ден кхин кӀант вац, хьо воцург, хьо, хьан да инвалид ву бац, хьуна цхьаъ хила, короче, всё, ваьлла, хӀун хедаш ду-кх шу боху. Шу вообще коьртана дика боху ву йо. Иштта и дӀа а оцу, ас боху, сайн бойчаьрга ма аьлла иза, я церчаьрга аьлла ас иза. Хьо цига ца волуш, вуьсталуш валахь, ма гӀо. ДӀавала, ма бе. Шун тахана раз на раз дац, шун тахана шу цара Ӏехадар. И царна юьстахойшина, шу Ӏара царна хаш дийна, цара шаьш тӀеетташ дойур ду шу. Ма хьакхало цо гӀурт йо, ма Ӏехало цо ахча, дера баьххах. Суна хьахийтарехь, цу Украинехь хӀун хир ду хаьий хьуна, нохчий бац кхуза дӀабахана тӀом бан. Иштта цхьа просто цхьа эвла еш дагадеана-кх суна. Оцу гӀазкхаша дан цхьа буьйху цхьа провокаци йо. Провокаци именно цу украинцаша буй, цара дӀахьакхуьйту бакъ дац. ГӀазкхаша цхьа провокаци йийр ю аьлла хета суна. Цхьа нохчаша дина аьлла ду цхьа буьйху хӀума. И динчул тӀаьхьа украинцы сами их уничтожат дац. Иштта цхьа провокаци ян там бу цара. Короче, они в опасности, Путина тайна. Они в опасности. ХӀун дер, шайх Мансура, хӀун дер, напал, хӀун дер. Цхьана герз хьадаккха, цхьа хӀун, цхьа провокаци йоккху, примерно, шайх Мансур отряд. Да, украинцы шаьш дӀа а бахана, дӀахьокхур бу уьш, дац. Вы чё делаете, дац? И провокация, это цхьа проблема ма яц гӀазкхаша. Дийр ма ду. Через чеченские руки. Вай цӀа а дан, Красный Крест царна хӀун дира? Нохчийн куьйгаш царна дира цара иза. Кортош дехара. Иштта дан дац. Цхьа движенеш дан, юло ги цара цул тӀаьхьа, там вообще цхьа нохчий цара вуьтур вац. ХӀинца цхьа видео ю-кх иза цхьа африканчу Ӏаржанаш бу цигахь шорта гулбелла. ГӀазкхи ву тӀе камера хьажийна. О, сколько одноразовых тут бохуш. ХӀета. ХӀорш хӀокху ханна, суна цхьа а хӀунда ца хаьа кхарна, одноразовый. Цара олуш дара-кх. ХӀинца а олуш ду-кх. Вообще бераш ма бац уьш. Даш селхана полностью шен къам хӀаллакдеш, бойуш лелла нах шайн царна тахана Украине баьхкина, уьш царах мел бешар бу, просто понятие я ма йий вай. Селхана шайн къам дойучу хенахь бакъдерг цу хенахь уьш а бара царна тахана шайна юха дийр ду. Ала хӀума дацара вайн цхьанний цхьа дерг шайна юха дер царна. Дера деза-кх. Селхана шайнаш бара-кх, цига герз деш уьш бара, цу заводаш яра. ХӀинца каждый третий, четвёртый хьавеанарг церниг вара цу юкъахь. Иза къоман тахана инсан дуьхьал тӀом бечу дера вара-кх. Иза плен лаьцна видеош ю-кх вайгахь украинский военныйш. Тахана вай а ма ца баьхийча, охьа а хевшина цхьа Золкинний, вуй Золкинний, ваша хӀу яра вукхунца, Карпенко, и шиъ ву 2014 годехь, Путин, веди войска бохуш, байракхаш яьча, нам мало Крыма бохуш, воле лелош. Лозунгаш еш, эццигара русскоговорящий гӀайт беш лелош, и тахана охьа а хиъна. Какая твоя религия? Что говорит ислам бохуш? Ислам что говорит? Цунна мичара хаьа? Ӏарбашка хатта ма деза, этот, Карпенко. Ты должен спрашивать у арабов, что говорит ислам. Чеченцу плевать, что говорит ислам, и всегда было плевать. Фиолетово для чеченца ислам. Что говорит? А по Корану что там? По Корану Камасутра аьлла деша лер вухо. Самое короткое. По Корану только Камасутра там идёт. Со гӀала веша лер он интервью луш Карпенко. Я Закаев цхьа литтаг вега аьлла, дезаг аьлла. Ваддечу хьо саннаг и а хилча, цо хӀун эр ду вега шу шица? Цхьана конторе болх беш ма ву ши. Иштта, короче, садоӀуш бу хӀорш. Ну, тахана вай юха довлий, окончательно вай къоман вопрос решить дина ду-кх шу. Вай къам доцу хьеса, тахана дуьйна лала мегар ду-кх шуна, дац цара, вай тахана совцахь. ХӀокхара яр лелош дерг вай, иштта нахана дӀа а гойтуш, хӀетахь дуьненна дӀа а гойтуш. И церан Ӏуьргаш вай совца вуьйла лела шуна. Цхьаъ суьйлий, важа гӀунки хӀун ю ца хаьа, короче, хӀун юьйцу ца хаьа шаьш. Нохчалла бу нефиг ли вас бохуш, цхьаъ вуьйла егаш. Важа ю куьра, нохчий духар де, коьрта йолах а дина, вахе хуьттаренна хӀумаш хӀиттош. Опущенныйш яц, полныйш, нохчий царна ца бе, нохчий шаьш любое время опустить до дера. Приземлить ца вай, петушок вули. Цундела бӀаьрг хьабаккха ца беза царна нохчий, и нохчий мотт буьйцу юьйле лела шайн хӀумаш. Ма да шайн де дукха шуьга оьшу. Дела вазалура, мархам дер догӀу шуна. Цунна цхьа а жеко яц. Шуна уже даьлла и Дала. Ну, просто понятие яц, шайн мел бале дер ду. Просто ваххабизм кхузахь. Здесь они похоронятся, дац. ТӀаьхье яц церан. Нохчалла хӀета дезаш дац царна. А сами они здесь и полностью, дуй, за собой дверь закроют, хӀунда аьлча кхузахь расфоцна цхьа Ӏарбошках дехьа, я дӀа маре бан дӀабогбуш дац, разойдутся. Нохчалла дӀатетта ма дийца, нохчалла ца деза царна. ТӀаьхье яц церан, всё. Их как будто их не было. ДӀабойбуш нах бу уьш. Этого они не понимают. Цундела ма боху ас. ТӀаьхьало йоцуш хӀума ду цара хьаэцар тахана. ТӀаьхьало хир яц шуна. ТӀапаза мича дахана цхьа хилла а, ца хилла а, ца хилча санна, иштта дӀасагӀур ду шу дай, нохчалла шуна доьшуш дац. Всё. Вы разойдётесь, дац. Уьш маре дӀасагӀоббу, туркошка, кхечанга, Ӏарбошка, всё. Всё. Цундела ма боху ас, тӀаьхьало йоцуш хӀума ду и. Ваххабизм. Эхь ца хеташ дац, и Билал ву-кх вахийна, вай шариӀат тӀехь вай хӀара далахь, хьаваьрза накъост, миллионный государствош и шариӀат ма хьахийнехь полностью обнищать йо, Ӏада а дӀахӀотто. ХӀунда до седьмой, восьмой векехь динарг царна хаьа, чу са дахьаш юха и дийр дуй хаьа. Аша а луур дацара гераш еш вен вогӀуш волу стага. Цундела и вообще вай до къамел дан а дац, вай миллион бен дан а дац, вай хӀинца-хӀинца дӀадаьлла мегаш къаьмнаш юккъехь ду, и усердно цу тӀехь болх беш а ду. Действительно, дац, ас действительно, Ӏуьйлича дац. Да, дац, всё равно, дика Ӏуьйла еш, нохчий ца беза царна, нохчалла дӀадаьлла, всё. Вай бусалба ду бац цара, тӀаккха нохчалла дӀадаьлча, вай мотт тем более дӀабан ма бу кхузахь. Вай поколение дӀаяьлча, вай мотт буьйцуш цхьа а хи ца кхир вац кхузахь. ТӀаккха нохчалла дезаш, тем более нах хир бац кхузахь. Всё, растворяться дуй. Абсолютно, да. Мила мичахьа, всё, дӀасабоху уьш абсолютно дуй. А нохчалла дезаш бараш, нохчий всё равно цӀа уьхуш, хьа уьхуш, да, да. Сначала бусалба, бусалба бохуш, селхана ца гира, къанвелла, цхьа кога каши бахана, 70 шо дерг. Со сначала бусалба ву, потом нохчи ву, шай туда-сюда. Да. Хьо сначала верг вуй, вот сначала верг, любой дӀакхечча меттехь, дӀатарлур ву хьо цундела, хьайн ден цӀа кхечча санна. И хуьлу-кх цунах. Любой юбкаш оьхуш бац, царна юкъа вуй до. Халайчу юбкаш, короче. Цигахь сначала бусалба бу-кх уьш а. Цигахь дӀатарлур ву хьо кхечанхьа. Иштта. Вот как раз таки и ду-кх самый важный момент. Иза сначала нохчи хуьлу хьо. Вот тӀаккха кхидӀа уже хьо хӀу хилча, это ерунда. Не, ас хӀун боху хьуна, ас хьанна тӀе товжуш ву со. ХӀинца вай цӀахь де хьуна, массарна вайн гина хӀуманаш ду уьш. Хилли, кӀант де хьуна, Сибири цхьана дӀа а воьдий, цӀа а ца вогӀуш, цигахь мечашка ялйой. Къанлой, цига велла дӀаволар-кх и. А считай де хьуна, цуьнан бераш, меллаш ду вообще, всё. Ни детей, ничего, где, чё, как дуй цхьа. Как будто раствориться дуй, дӀаволар-кх и дац. Иштта ерш а де хьуна, цхьа раствориться дийр ду хӀокхара дац, 100%. Растворяться они. А нохчалла дезаш волу стаг всё равно нохчий, нохчалла цӀа воьдуш цхьа вогӀу всё равно нохчий. Останутся дуй всё равно. Иштта ду, иштта положение аьлла, класс. Твориться дийр-кх цара. Никогда нохчаш и тӀе а лоцур дац, хӀокхара дуьйцуш долу хӀума. ТӀаккха цунах ойла ма еза. Так, хӀара тахана дӀаерзича хӀун дара те вай? Хьоме нохчийн къам. Цхьа вист олуш хьажа. Ӏадика, марша. Мелла ларъян хала программа ю, иштта. И Telegram оцу хӀуманна хӀетта ю. ДӀа запустить йича чуьра араваьлча, чу ваьлча дӀайоьду иза, иштта ларъян езаш ву-кх цхьаммо постоянно. Тхо юха я дӀасавала йиш йоцуш. КхидӀа иштта вистхила дог дохуш верг оцу Telegram чохь чу ваьлла иштта оцу шен яггуй Telegram мега. Мега ду тӀаккха, Дела реза хуьлда массарна. Дела реза массарна. Буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Буьйса декъала йойла, марша Ӏойла. Оха тӀера лайк хӀоттийначарна Дела реза хуьлда массарна. СовгӀат деллачарна Дела сагӀа дойла. Иза вай цхьа пайдехь долу гӀуллакх дӀахьажо хьовсур ду-кх вай. ТӀаккха дӀасацо вай хӀара, Дала тӀаьхье беркате йойла, марша Ӏойла.